Ndi vhona uri nga hetshinoni tshifhinga havha vho ima hangeno phanḓa ndi vhone vhane vha khou tshimbidza mushumo. Nṋe ndi pfhi Vho Manakisa, havha ndi Vho Mphephu. Zwi amba uri zwezwi ri khou ḓi tshimbidza muṅwe u ḓo fara zwiṅwe muṅwe a fara zwiṅwe. Zwino phurogireme yashu heyi yo yo kalelwa uri ri ḓo thoma nga 2:30. Vha tsheka vha ḓo ḓi wana uri na tshifhinga tsho fhira 2:30, mara ri khou ri ri thome zwino nga hetshino tshifhinga uri zwithu zwi tshimbile nga nḓila yone. Zwe ra tou zwi wana fhedzi ndi zwa uri mulalo u ḓo vha nḓilani, ri khou vhona uri ri ḓo vha ri tshi khou thoma, havha vhaṅwe vho no swika. Then tshithu tsho ri kuvhanganyaho hafhu hafhaḽa kha bugu ya Muhuweleli chapter 7 verse 1 i amba uri dzina ḽa vhuḓi ḽi fhira tshiḓolo tsha vhuḓi. Zwino hafha fhethu ro to kuvhangana nga dzina ḽa vhuḓi. Hu na muthu we a nanga u ita dzina ḽa vhuḓi a litsha zwiḓolo. Tshiṅwe tshifhinga vhathu vha funa zwiḓolo zwo imaho nga uri ngori zwi a nukhelela, mara hafhu ṋamusi tshithu tsho ri itisa uri ri kuvhangane ndi dzina ḽa vhuḓi. Hezwi vha tshi sedza nga hangenoni phanḓa vha ḓo vha vha tshi khou vhona muthu o itaho dzina ḽa vhuḓi. Hoyu muthu naho a sa zwi vhoni a siho, ndo vha ndi tshi khou tama uri a ri ḓo mu khoḓa ngo mu bandelela zwanḓa. Zwi a konḓa hezwi, vhaṅwe zwi a konḓa uri vhathu vha kuvhangane ngori u kuvhangana ndi u amba dzina ḽa vhuḓi. Vha wana kha vhaṅwe hu sa kuvhangani hu sina na maipfi ngori na dzina a si ḽa vhuḓi. Zwino ndi zwone zwithu zwo itisaho uri ri kuvhangane ri tshi khou humbula na u celebrate vhutshilo ha vhuḓi ha dzina ḽa vhuḓi ha Vho Rasivhaga Ndivhuwo Jennifer Thiambi. Haleluya. So a thi nga ḓo to ambesa ngori nṋe ndi tshimbidza mushumo. Zwino nṋe hangenoni kana riṋe ri tshi tshimbidza mushumo a ri nga ḓo vha ra ita zwipitshi. Vha songo lavhelela zwipitshi kha riṋe, ri ḓo tou vha ri khou tou vhidza vhathu, ri ḓo humbela luimbo ra vhidza vhathu vha ḓa, mushumo wa vha u khou tshimbila u tshiya phanḓa. Hu ḓo amba vhathu vhane vha ḓo vha vha tshi khou ḓa nga hangenoni phanḓa nga u tou ralo. Then zwi amba uri ri tshi khou tshimbidza ri ḓo zwi baḽantsa zwoṱhe, ri ḓo vha fha tshifhinga tsho amba mara ri tshi khou vhona uri na tshifhinga ri shume ri fhasi ha ndango ya tshifhinga, ri ḓo zwi ita uri zwi tshimbile zwoṱhe. Kha ndi ri nga tshifhinga hetshi ri humbele Vho Eddie Mudzielwana vha tshi khou ri leader nga luimbo, musi lu tshi yo fhela ri ḓo vha ri tshi khou humbela vhafunzi Vho Lavhengwa vha tshi khou ri vulela ho mushumo nga thabelo. Kha ri bonye zwashu. Baba dzinani ḽa maanḓa oṱhe dzina ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta a tshilaho masiari khea ro kuvhangana hafha Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu tshifhaṱoni hetshi tsha kereke. Ro ḓa Mudzimu wa ḽiṱaḓulu u amba nga ha muṅwe washu ane a si tsha vha hone. Ri khou kumedzela phurogireme heyi yoṱhe zwanḓani zwa vhone Musiki, vhone vhane vha ri ḓivha, vhane Mudzimu wa ḽiṱaḓulu-ṱaḓulu vha na ndavha na zwine ra ita zwone. Ri khou ri kha masiari haya a ḓuvha ḽa ṋamusi, nnyi na nnyi ane a khou ḓo dzhia tshipiḓa hafha a amba. Mudzimu wa ḽiṱaḓulu-ṱaḓulu roṱhe ri ambe ri tshi livha kha uri ri sedze ngeo kha vhone ṱaḓulu, ngauri na musi zwo rali vhone vha kha ḓi vha Mudzimu. Ri khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo uri ndi vhone vha vhoṱhe vho no kona u fhumudza, kha vha fhumudze na vhalidzi vha tsini-tsini Murena. Zwezwi Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu hu tshi khou ambiwa zwipitshi zwo fhambananaho, kha zwi ri zwi tshi ambiwa Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu zwoṱhe zwi ri livhise kha vhone. Ndi khou rabela ndi tshi tenda uri vhone vha ḓo ri itela zwoṱhe uri mushumo uyu u tshimbile nga vhudele na ngona, dzinani ḽa ṅwana wavho Yesu Kristo. Amen. Ro livhuwa vhafunzi u iteliwa thabelo hei. Khamusi ndi ambe zwithu zwi tevhelaho. Phurogireme heyi nṋe nda i fara hafhu i ḓo ḓisa dzi changes. Zwino tshanduko ya thoma ine vha funa u dzhiela nṱha hafhu ndi ya uri tshipiḓa tshine tsha khou tevhela hafha ri ḓo ṱanganedziwa. Ri tshi fhedza u ṱanganedziwa hu ḓo ḓa tshipiḓa tsha thero, tsha thero. Hafho he tsha ṅwaliwa hone tsho bvisiwa zwi tshi khou bva kha uri muḓinḓa wa Mudzimu vhane vha khou ṱoḓa u funza hafho vha na conference ine vha khou vha khayo zwa zwino. Zwi amba uri vha tshi bva hafho vha ḓo ṱuwa vha ya conference. Zwino ro tshi muva ra tshi ḓisa hafha kha number 3. Hafhaḽani ha vha hu na thero, hu na ho dzhena tshipiḓa tsha audio. Hu na tshipiḓa tsha audio nga nganea vhutshilo, nga ngane nganea vhutshilo. Zwi amba uri ndi hedzo dzi changes dzine dza vha hone dzine kha vha dzi dzhiele nṱha. Lune nga hetshino tshifhinga ri ḓo dovha hafhu ra humbela havha vhane vha khou ri leader nga nyimbo musi vha tshi khou ri imbela hangenoni phanḓa ri ḓo vha ri tshi khou humbela vho Miss AS Nethathe vha tshi khou ḓa u ṱanganedza vhathu. Havha vhathu vhoṱhe vha ri hafha vho to fanelwa uri vha ṱanganedziwe uri zwithu zwi tshimbile nga nḓila yone. Kha ri wane luimbo, vho Nethathe vha ḓo vha vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Yone hafha ḽimudi ḽine ḽa vha hafha ḽi calm, vhathu vho dzika thiri a ri tea u to dzika nga heyi nḓila. Ndi khou vhona ro dzika nga maanḓa, ri khou zwi pfesesa uri nzulele ya lufuno ndi uri hu dzikiwe, mara ra dzikesa ri khou tea u tikedza vha muṱa. Zwino riṋe ri songo dzikesa ra dovha ra dzikesa na vha muṱa. Nda ndi tshi khou tama uri holo luimbo lu imbiwe vha no kona u bandelela zwanḓa vha tshi khou bandelela, vho no kona u ima vho tou ima, ri songo to ri songo dzika nga heyi nḓila. Lu ḓo holo luimbo lu tshi fhela ri ḓo kona u humbela vho Nethathe vha kona u ri ṱanganedza. Hallelujah. Hallelujah. Ndi khou vha lumelisa masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa maanḓa oṱhe ḽa Murena Jesu Kristo. Hallelujah. Nṋe ndo ḓo vha ṱanganedza hafha. Ndo vha ndi khou tama u thoma ngo ombedzela zwine havha mutshimbidzi wa mushumo vha khou amba. Ro ḓa hafha musi ri kha dzithendo ri kha u losha Mudzimu, zwi ita uri dzimbilu dzi fhole. Haleluya. Mara hezwi hu sa imbiwi vhathu vha vho dzula vha tshi nga vho mangala, vha tshi nga vho khou sedza sedza, zwi vha zwi si zwavhuḓi. Haleluya. Nṋe ndi khou ṱuṱuwedza uri u thoma zwino kha ri ri ḓo losha Mudzimu nga nḓila i mangadzaho, ngauri na havha vhe ra dzula ngavho ṋamusi hafha vha tshi funa zwithu zwine ro swikiwa zwo swikiwa khazwo zwa vhonala uri ho swika vhathu, zwa itiwa lwo no vhonala nahone lwa mule na vhudele. Haleluya. Nṋe ndo ḓa hafha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi u ḓo vha ṱanganedza dzina ḽa Yesu Kristo musi ri kha tshihumbudzi tsha havha vhorasivhagathi ya Mbindivhuwa vhane ndi khou ḓo vha ṱanganedza vhone masiari a ḓuvha ḽa musi vho ḓa uri vho ita zwone vho ḓa uri ri rendisane dzina ḽa khotsi ashu wa ḽiṱaḓulu. Haleluya. Ri kha ḓuvha ḽeneḽi ḽo tou raliho. Ndi nga vha ṱanganedza hafha ndi tshi khou vha vhudza uri tshine ra ḓo tshi funa kha vhone ndi u farisana lwendo lwo uri zwithu zwi itee. Haleluya. Lwendo lwone ndi lufhio? Lwo ri hu tshi itea zwithu na nṋe ri dzhene ri vhe phathi uri zwithu zwi khwaṱhe. Haleluya. Uri zwi vhe na maanḓa. Haleluya. Arali ro ḓa hafha ngo ra fhumula vha ḓo wana tshiṅwe tshifhinga ri tshi bva nga muthihi nga muthihi ri tshi yo dzula ngei nnḓa ngo ḓo pfha uri afha nga ngomu hu tonga hu vho bora. Ndi tshi khou ṱoḓa u amba miri nṋe ndi khou vha ṱanganedza uri kha ri ri bveledzise lufuno lwa Mudzimu. Havha vhe ra kuvhangana hafha ṋamusi ri kha tshihumbudzi tshavho ndi muthu wa tshi funa u ita zwithu nga maanḓa vho ḓifunga. Haleluya. Vha sa iti zwithu zwa madebe arali vho tshi khou ita zwa madebe u tou vhudziwa upfhi hai zwine vha khou itisa zwone a si zwone kha ri ḓo fhumula ri dovhe zwithu nga nḓila i mangadzaho ri tshi khou zwi itela Murena khotsi ashu wa ḽiṱaḓulu. Haleluya. Nṋe ndi khou vha ṱanganedza ndi tshi khou vha funa nga maanḓa vhone vho ḓa ri khou ṱanganedza vhathu vhoṱhe vha re hone hafha hu na mashaka na dzikhonani na vhahulwane na vhashumisani vha mushumoni ri khou vha ṱanganedza masiari a ri tshi khou ri ho mushumo ndi washu kha ri ri farisane khawo uri dzina ḽa Mudzimu ḽi ḽi rendiwe. Haleluya. Hu na vha muṱa vha re hone na dzikhaladzi na vhoṱhe vha re hone hafha kha ri ri farisane ho mushumo uri zwi tshi sela zwi tshi fheleledza zwoṱhe hu vha na dzina ḽa Mudzimu ḽi ḽone ḽo khou rendiwa. Haleluya. Lune ndi khou livhuwa zwinzhi uri Mudzimu vha ḓo ri tonda nga kha sevisi heyi nga kha mushumo hoyu wavhuḓi wa tshihumbudzi ra ra dzhena roṱhe nga dzimbilu dzi zwi funaho. Ndo livhuwa. Ro ro livhuwa eh, musi ro ṱanganedziwa ndi khou tenda uri ri ḓo ri ḓo vhofholowa eh, hezwi riṋe ro ḓaho ri tshi vha active eh, thi riṋe ndo zwi tshenzhema ndo, ndo zwi tshenzhema ngauri eh, nga dzi 5 dza November 2023 na nṋe ndo ṱutsheliwa nga mme ende ndo, ndo, ndi tshi zwi sedza ndo vhona unga zwi khou fana ngori ho vha hu Sondaha nga matsheloni e, nga dzi 10 ha vha hu mbulungo mara hafha vhukati vhathu vho ḓaho ndo vhona vha sa tendi u ḓiputa zwa itisa uri na nṋe ndi ite ndi tshi hangwa. Zwino ndi hezwi zwine nda khou amba zwone uri ha riṋe ro ḓaho a ri songo vha ra ḓiputa. Haleluya. A ri ite tshiṅwe na tshiṅwe uri havha vhathu e hovhu vhuṱungu ri khou vhu pfa mara ri a kona u vhu fhungudza hezwi na riṋe ri tshi khou dzhenelela. Ha na riṋe ra, ra, ra ṱungufhala hafha hai ri ḓo vha ri khou tshinya zwihulu. So ndi vhona uri nga tshifhinga hetshi sa zwe nda ambisa zwone eh, ri ḓo vha ri tshi khou ḓa kha tshiteṅwa tsha vhuraru. Tshiteṅwa tsha vhuraru ndi tshine musi ri kha heyi nyimele eh, ri a ṱoḓa ipfi ḽa Mudzimu. Riṋe ri vhana vha Mudzimu ri a ṱoḓa ipfi ḽa Mudzimu. Zwino ri na vhafunzi vhane vha ḓo vha vha tshi khou ḓa nga hangenoni phanḓa eh, hafhu ho ṅwaliwa upfi kha thero Pastor Mudzielwana. Zwino hangenoni kha kereke ya vhoriṋe eh, hu na district no pfi Vhembe North ndi district minister. Zwi amba uri vha vha khou heda zwivhidzo zwi re nga hangenoni ndi muhulwane washu. Ndi vhone vhane vha khou ḓa u ri ṋea thero eh, nga masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri ḓo vha ri tshi khou humbela vho Mudzielwana nga hangeini vha tshi khou ḓa na luimbo. Ri ḓo vha ri tshi khou takusa vhafunzi. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Vhashu na nga haya masiari ya ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou livhuwa khotsi vha ṱaḓulu vhane nga tshilidzi tshavho vho ri tshimbidza roṱhe vha ri swikisa hafha hune ra vha ri tshi khou elelwa muṅwe washu. Ndo vha ndi tshi khou zwi humbula uri ndi ḓo fanela u amba zwiṱuku ndi sathu amba ipfi ḽa Mudzimu nga ha ndivhuwo. Uyu ri a muḓivha ndi ṅwana washu. Ri ḓivha muṱa wa hawe zwigodini. Ro no ḓiya hu na nyimele dzi ngaho dzedzi dzo fhambananaho. Ri ḓivha vhana vhawe vha khou tshila vha zwanḓani zwashu. A vha ri ndi ambe hafha ndo imela district ya Vhembe, ndi district hune ha vha kha kereke ine o vha o ḓiiledza khayo, o ḓidzudza khayo, o nanga u vha muraḓo wayo. Zwiṱuku zwine nda tama u amba nga ha Rasivhaga ndi zwa uri arali wa zwi sedza zwavhuḓi zwithu zwawe miṅwaha heyi zwa zwi tshinga zwi khou shuṅwa nga luvhilo, ha tonga hu a ḓivhea zwa uri ha tshena maḓuvha manzhi. Ho ri nga 2003 ri tshi vhuya u bva kha COVID. Kerekeni ha vhonala zwo fanela uri vhunga a murangaphanḓa khaye a ḓolisiwe, a ordainiwe, a rabelelwe, a yo shuma e muofisiri hafha kerekeni. A vho ordainiwa u vha e deaconess. O ralo e mudikoni a tshi khou shuma 2023. 2024 mushumo we a vha a khou bveledza wa ṱunḓumalela nṱha. Kanzhi muthu o vhonala kushumele kwawe a tshi ordainiwa, arali a ḓihudza kushumele ku tsela fhasi. Fhedzi a zwo ngo ralo afha kha Ndivhuwo. O ri u ḓolisiwa o fhiwa maanḓa a vhurangaphanḓa, ha tou vha u mu ṱhavha dzhekiseni, a ya a shuma nga nungo dzawe dzoṱhe. Zwa ita uri nga 2000 and, nga 2024 ndi mahoḽa, a mbo ḓi dovha hafhu a ya a ḓoliselwe kha vhuṅwe vhurangaphanḓa, a ordainiwa sa mueldara wa kereke. Izwi zwi tshi amba zwa uri o vha o no vha mulavhelesi muhulu, hezwiḽa zwine kha vhaṅwe ra ri ndi mubishopo. O vha o no vha mubishopo wa kereke. Ndi mueldara, mulavhelesi, muṱoli, o no lavhelesa kutshimbidzele kwa kereke, vhuvha ha kereke, mvelaphanḓa ya kereke, zwi itwaho zwa kereke. Haleluya. Ndi 2024 mahoḽa. Zwino na henefho a shuma zwino mangadza nga maanḓa. Hezwi e mueldara wa kereke, zwe a vha khou zwi shuma zwa itwa nga luvhilo lune kha hoyu ṅwaha wa 2025 ra ri khou lavhelela zwithu zwinzhisa kha vhushumeli hawe hafha nḓuni ya Mudzimu. Zwino hu tou nga zwoṱhe zwi tshi khou tshimbila, zwo tshimbila tshi nga u a ḓivha uri hana maḓuvha manzhi a u tshila, kha shumele Mudzimu a kha gere yo fhedzisela. Ri a saluta hoyu mufumakadzi nga nḓila ye a shumela ngayo Murena. Ra ri tshi ṱoḓa uri ngavhe mutendi muṅwe na muṅwe a tshi zwi pfa zwa uri a thi na maḓuvha manzhi. Ndi a fanela u shumela Mudzimu nga tshifhinga tshine Mudzimu o mpha, ngauri ḽa matshelo a hu na o no ḽi ḓivha. A vha ri ndi ambe ndo ima kana ndi ambe sa vhafunzi Vho Ṋenzhelele Madekwe zwa uri hafha kha vhutshilo muthu ha ṱuwi nga vhulwadze. Hafha kha vhutshilo muthu ha ṱuwi nga khombo. Hafha kha vhutshilo muthu ha ṱuwi nga u loiwa. Hafha kha vhutshilo muthu u to ṱuwa tshifhinga tsha u ṱuwa tsho swika. Haleluya. Tshetsho tshine a ḓo ṱangana natsho tshi ḓo to mu ṋea ḽifithi ya u fhirela phanḓa. Kha ri tende u fhirela phanḓa ri vhashumi nḓuni ya Mudzimu a tshilaho. Ndivhuwo o ri fha khaedu. O ri fha khaedu. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Arali wa nga amba nga ndivhuwo, nṋe ndo mu ḓivha ndi kale, ndi ḓivha tshaka dza malwadze dze a vha khou tshimbila nadzo i chronic khae. Huṅwe ra ri tshi shera kha malwadze a swigiri na mutsiko wa malofha, ri tshi dzulela u amba na u ṱuṱuwedzana kha dziṅwe dza dzimpfu dzo iteaho muḓini wawe, a tshi fhihamelwa ri tshi sendela, ri tshi mu ṱuṱuwedza uri itae hezwi, iḽae hezwi, farae hezwi, hafha awelai, hafha u songo humbula u swika hafha, kha ri ye phanḓa na vhutshilo. Arali vhulwadze ho vha hu hone ha u ṱuwisa muthu, Ndivhuwo o vha a tshi ḓo vha o ṱuwa kale nga maanḓa. Ri roṱhe a thi ri? Mm. Mara vhulwadze a vhu ngo mu ṱuwisa ngauri muthu ha ṱuwi nga vhulwadze. Muthu u ḓi tou ṱuwa tshifhinga tshawe tsho swika. Ri ḓivha u mu kumbela o ṋoka lunzhi. Ri ḓivha u mu vusa a kha mitsiko minzhi. Mara kha zwoṱhe o ya a pfuka nga tshilidzi tsha Mudzimu. Vhashu a vha ri ndi pfuke hafho ndi ye ndi ṋekedze ipfi ḽa Muṋe washu, ipfi ḽa Mudzimu a tshilaho, ipfi ḽine ro ḽi wana ri ḓo takusa zwifhaṱuwo ha khwaṱha khokhola ra takuwa na kha phurogiremu yeneyi ri tshi khou celebrate vhutshilo ha Rasivhaga. Haleluya. Phisalema 34 ine ya vha luimbo lwa musanda vho Dafita i vhalea nga nḓila i tevhelaho. Ndi luya luimbo lwo takuwa khaye musi uḽa o ḓi kangakanganyisa e phanḓa ha Abimeleke we a mu pandela a ṱuwa. 34 ra ro fanela ri tshi nga vhala vese dzi si nnzhi hafha, mara ndi khou kombetshedzea u vhala hedzi vese vhunzhi hadzo a si nnzhi, only 22 verses. Ndi khou dzi vhala ngauri ndi khou ṱoḓa uri ri fare hoyu muṱoḓo, naho ndi tshi ḓo amba nga vese mbili fhedzi dzine nda ḓo dzi khwaṱhisedza hafha. Mara ri thetshelese haya mafhungo oṱhe, ha tou vha malapfu ya kule ndi ḓo a vhala. Thi fhidzi u renda Yehova, thendo dzawe a dzi fheli mulomoni wanga. Muya wanga u zuwa Yehova, vhaheḓana nga vha zwi pfe vha takale. Hulisani Yehova na nṋe, kha ri rendisane dzina ḽawe. Zwiḽa ndi tshi mu ṱoḓa o nyaravha, a ntshidza kha nyofho dzanga dzoṱhe. Na lavhelesa ene ni ḓo rulwa, zwifhaṱuwo zwaṋu a zwi nga shoni. Muheḓana ngoyu we a vhidzelela Yehova a mu pfa, a mu lamulela he a vha o khakhelwa. Muruṅwa wa Yehova u dzula a tshi linda vhane vha mu ofha. Haleluya. U ḓo vha lwela. Thetshelesani ni vhone vhuhulu ha Yehova uri ndi mungafhani. Mashudu munna uyo ane a khuda nga ene. Ofhani Yehova inwi vhakhethwa vhawe, vhane vha mu ofha a vha shayi tshithu. Vhapfumi vha ḓo shaya vha farwa nga nḓala. Vhane vha ṱoḓa Yehova kha vhone a huna tshavhuḓi tshine vha tshi shaya. Iḓani vhananga, ni pfe nṋe, ndi ḓo ni funza u ofha Yehova. Ndi nnyi munna ane a si tame u tshila na u vhona maḓuvha manzhi na mashudu? Lindaha lulimi lwau lu si tshinye, na milomo yau uri i si ambe mazwifhi. Hana vhuvhi, u ite zwivhuya. Ṱoḓa mulalo u tovhole. Maṱo a Yehova a vhona vho lugaho, nḓevhe dzawe dzi pfa u lila havho. Haleluya! Tshifhaṱuwo tsha Yehova tshi vhona na vhaitazwivhi, vhone u ḓo fhedza madzina avho shangoni. Vho lugaho vha ḓo humbela Yehova vha pfa, u ḓo vha lamulela hoṱhe he vha khakhelwa. Yehova u sendela ha vha dzimbilu dzo vunḓekanaho, u tshidza vha mimuya yo huvhalaho. Maṱhupho a muvhuya ndi manzhi, Kha oṱhe oṱhe u ḓo mu lamulela. U ḓo linda miraḓo yawe yoṱhe uri hu si vunḓiwe na muthihi wayo. Muvhi vhuvhi vhu ḓo mu vhulaha, vha vhenga muvhuya vha ḓo tambula. Yehova u ḓo tshidza mimuya ya vhalanda vhawe, vhoṱhe vhane vha khuda nga ene a vha nga tambuli. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo wa tshilaho, kha vha fhaṱutshedze u vhaliwa ha ipfi ḽavho. Ndi ḽeḽia ipfi ḽine Yehova ḽo bulwa ḽa ṱalifhisa a sa ḓivhi. Ipfi ḽine ḽa laya kulugele, ipfi ḽine Yehova Mudzimu Ramaanḓaoṱhe kha nyimele i ngaho heyi ḽa ita uri ri takuse tshifhaṱuwo, ḽa ita uri hu khwaṱhe dzikhokhola. Ri khou ri nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Baba, Kha vha ambe na riṋe roṱhe iṱali ri tou vha vhasikwa nga vhone khotsi vha tshilaho. Ra ri tshi ṱoḓa ipfi ḽavho ḽi ambe na riṋe kha nyimele hei uri ḽi kone u ḓo ri fha vho nḓila uri u takuwa afha ri itani nga Yesu Kristo a tshilaho. Kha ri ḓo ri amene roṱhe. Haleluya. Ndi khou tama uri ndi ambe zwiṱuku naho ndo vhala mafhungo haya manzhi kha vese mbili fhedzi 12 and 13 kana ndi vhale na 14 i ri ndi nnyi munna ane a si tame u tshila na u vhona maḓuvha manzhi na mashudu linda ha lulimi lwau lu si tshinye na milomo yau uri i si ambe mazwifhi Hana vhuvhi u ite zwivhuya, ṱoḓa mulalo u tovhole. Ndo vhala hedzi vese tharu fhedzi. Ndi ṱoḓa uri ṋamusi nga hetshi tshikhala ri ye ri ambe roṱhe ri tshi khou kona u fhindula heyi mbudziso ine yo vhudzisiwa nga vha musanda Vho Dafita. Ṱhamusi ri ambe zwiṱuku uri Vho Dafita mafhungo haya oṱhe nda vhala hafha ndi e a ḓa khavho nga ḓuvha ḽe vha ṱangana na khombo. Khombo ye vha ṱangana nayo ndi musi vha kha mushavho wa u shavha vha musanda Vho Saulo. Musi vha kha mushavho vha ya vha dzhena kha hoyu muḓi wa Gathi une wa vha wa Vhafilista. Vha tshi dzhena kha muḓi wa Vhafilista vha wana Vhafilista vha tshi kona u vha humbula uri ndi vhone vhe vha vhulaya Goliada wavho murangaphanḓa wavho. Vha isiwa phanḓa ha khosi vho Abimeleke vha phanḓa ha khosi hangei vha zwi pfa uri afha ṋamusi ndi hone ndi khomboni ndo fariwa pfi ḽa mudzimu ḽi ri vha ḓikanganyisa vho ḓikanganyisa vha thoma u bvisa dzinthe vha thoma u bvisa maduda vha ya vha fhala vothi ḽa nnḓu vha fhala luvhondo vha tshi nga muthu o ṱanganaho ṱhoho vha musanda vho abimeleke vha ri Na ni nnḓiselani muthu uyu a lwalaho phanḓa hanga? Na nṋe fhano ni ri a thi na vhalwadze vho raliho kani? Hoyu muthu kha bviswe phanḓa hanga. Vho Dafita vha tou vhona tshilidzi tsha Mudzimu a tshilaho vha tshi bvisiwa phanḓa ha Abimeleke, vha tou bva nga mukoto vha ya nnḓa hangeini, vha si zwi ḓivhe uri vha khou litsha ene muhali muhulu mulwelwa nga Yehova. Haleluya! Dafita uri o ralo u ḓa na haya mafhungo uri na ndi nnyi munna fhano shangoni a sa funiho u tshila nahone a vha na maḓuvha manzhi nahone maḓuvha eneo a vha a phaṱhutshedzo. Haleluya! Ndi nnyi kha vhathu vha re hone a nga vha munna a nga vha mufumakadzi a sa ṱoḓiho vhutshilo kana u tshila nahone a sa ṱoḓiho maḓuvha manzhi o raloa manzhi a vha a maḓuvha a zwivhuya haleluya a maḓuvha a u tondwa a maḓuvha a u itwa nga vhuthu a maḓuvha a phaṱhutshedzo a maḓuvha ane khaho wa vhona tshanḓa tsha Yehova na ndi nnyi a tshilaho a sa ṱoḓiho u vhona zwo raloho kha vhutshilo hawe. Ngoho ndi ya uri munna a tshilaho, mufumakadzi a tshilaho u a ṱoḓa u vha na maḓuvha manzhi. Ndi zwone musizwi? Haleluya. A vha ḓo sedza muneiba hafho u khou ṱoḓa manzhi nyana hoyo u fhira ane a vha nao. Ndi nnyi a sa ṱoḓiho maḓuvha manzhi, a sa ṱoḓiho vhutshilo, nahone maḓuvha eneo a vha a zwivhuya, a vha a maḓuvha a phaṱhutshedzo, u tonga a tshilaho u khou ṱoḓa u tshila. Nahone a tshi tshila kha tshile maḓuvha manzhi, nahone maḓuvha manzhi kha vhe a zwivhuya, kha vhe a phaṱhutshedzo, kha vhe a u tondwa nga Yehova. Hu tonga roṱhe hezwo zwithu ri khou zwi lila uri kha ndi tshile, kha ndi fhiwe maḓuvha manzhi, nahone maḓuvha anga kha vhe a zwivhuya, kha vhe ane nda vhona u tondwa nga Yehova, kha vhe a phaṱhutshedzo. Haleluya! Nṋe ndi khou zwi lila hezwi, na vhone ndi khou tenda vha khou zwi lila hezwi. Zwine vha khou zwi ṱoḓa ndi u vha na vhutshilo, zwine vha khou zwi ṱoḓa ndi u vha na maḓuvha manzhi, zwine vha khou zwi ṱoḓa ndi u vha na maḓuvha o tondwaho. Haleluya! Na maḓuvha a phaṱhutshedzo, na maḓuvha a zwivhuya. Ndi khou tama u amba zwithu zwiṋa ngo pfufhifhadza zwine Dafita hafha o ya a zwi vhona uri wa tshila u tshi ita hezwi iwe u ḓo vha wa maḓuvha manzhi, u ḓo tshila nahone maḓuvha au a vha a phaṱhutshedzo. Ndo ri zwingana? Zwiṋa. Haleluya. Uri a tshi amba Dafita hafha u amba zwithu hezwi zwiṋa nga nḓila i tevhelaho. Uri kha verse number 13, ndi dziphisalema 34, linda ha lulimi lwau lu si tshinye. Kha iṅwe veseni i ri lu si ambe vhuvhi. Arali muthu a tshi khou tshila uri a vhe na maḓuvha manzhi a vhutshilo nahone a phaṱhutshedzo, kha linde lulimi lwawe. Haleluya! Kha linde mini? Kha linde lulimi lwawe, ngauri ndi lulimi lune lwa vha na vhutshilo na lufu. Kha linde lulimi lwawe, ngauri ndi zwine wa amba zwa u aṋwela mitshelo ine wa iḽa. Kha linde lulimi lwawe, ngauri ndi lwone lu no bveledza zwezwo zwine a dzulele u vha khou bula zwone. Linda lulimi lwau, linda lulimi lwau. Ḓivha i tshine wa amba, ḓivha i tshine wa ḓiambela, ḓivha i tshine wa ḓibulela, ḓivha i tshine wa bulela vhana vhau, ḓivha i tshine wa tshi ambela muneiba. Haleluya! Linda lulimi lwau. A vha sedze muneiba vha songo amba naye, mara nga mbilu vha ri kha dzi linde lulimi. Haleluya! Kha dzi ite mini? Mara kha vha soko dzi sedza nyana, ngauri dzi nga vha dzi hezwo zwine dza vha zwone nga lulimi lwadzo. Kha vha linde mini? Lulimi lwavho. Haleluya! Lulimi lu nga vha dzudza mushumoni kana lwa vha pandelisa. Lulimi lu nga vha dzudza muṱani kana lwa vha swogodza. Lulimi lu nga ita uri vhana vhavho vha bvelele kana vha tambule. Lulimi lu nga ita uri vhone vha ḽe u vhavha kana vha ḽe vha dakaloni. Lulimi ndi lulimi, ndi lulimi. Linda lulimi lwau, ndi hone u tshi ḓo tshila wa vha na maḓuvha manzhi nahone a phaṱhutshedzo. Haleluya! Ndi khou fhira. Number 2, pfi ḽa Mudzimu ḽa ri, linda mulomo wau u si ambe mazwifhi. Mulomo. Haleluya! Hei, vha ya ḓivha a tshilaho u ya zwifha. Nahone mazwifhi one a to lukiwa. Hu tou vha na luvhilevhile u no nga u khou khadwa uri zwifha. Bulaya si yone. Vhathu vha ya zwifha, a vha tati na u zwifhela mufunzi. A vha tate na u zwifhela khotsi yavho, a vha tate na u zwifhela mme avho, a vha tate na u zwifhela vhana vhavho. A tshilaho u ya zwifha, nahone u to luka na mafhungo, huṅwe u to humbula, a ri o humbula a concluda. Alo, a ri ndi zwone zwi si zwone. Muthu u ya zwifha. Zwino Bivhili i ri u tshi ṱoḓa u vha na vhutshilo, u tshi ṱoḓa u vha na maḓuvha manzhi nahone a phaṱhutshedzo, linda mulomo wau u si ambe mazwifhi. Alo, habe na nga khombo yeneyi ho no zwifhiwa badi. Vha muṱani a kha ḓi ḓo ḓa mazwifhi nga maanḓa, a khou ṱoḓa uri ni furi ni ḓaḓe, ni sa tou ḓivha uri ni nga fara mini. Ri tama u ni vhudza ṋamusi, ndi ri tshine na tea u farai ndi Yehova. Haleluya! Linda mulomo wau uri u si ambe mini? Mazwifhi. Habe muthu a amba mazwifhi a tshi tshila, u funa u lwela uri mazwifhi e a amba amba mahoḽa a songo wanala. Ende hezwo u ḓo dovha a ita maṅwe mazwifhi a uri a vale mazwifhi e a amba mazwifhi haaḽa uḽa ṅwaha. Alo, izwi zwi amba uri hoyu muthu uri a dzivhuluwe zwi ḓo konḓa, izwo ha ndi ene o no ḓo tshila a kha dwadze ngauri u khou lwela u vala. U a fhihamelwa hoyu muthu, u a vhilaela hoyu muthu, u a ḽa mbilu hoyu muthu, u funa u tswenyalea kha uvhu vhutshilo hoyu muthu ngauri u khou lwela u vala. A vha sedze muneiba. Alo, vho musedza vha sokou ita vha tshi sedza uri o tou itisa hani. Ḽiṅwe ḓuvha ndi mazwifhi o ḓisaho muvhala wonoyo. Haleluya! Linda mini? Mulomo wau uri u si ambe. Linda lulimi lwau lu sa tshinye, but linda mulomo wau u sa ambe mini? Tsha vhuṋa tsha vhuraru khetshi, hana vhuvhi u ite zwivhuya. Haleluya! Matsina hafha vhutshiloni vhuvhi vhu to haniwa. Are vhu tshi tshimbilelwa a thi takusi mulenzhe wanga. Are u tshi to hovheleliwa a thi isi tshanḓa tshanga. Arali hu to hanedza ndi ita nga u rali ndi sa ri e. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hana vhuvhi u ite zwivhuya. Hafha vhutshiloni u tshi ṱoḓa u ita vhuvhi nahone u zwi ita u tshi pfa unga hu na luvhilevhile, hu na tshi no khou ita uri zwi itei, zwi itei, zwi itei. Zwino Bivhili i ri hana vhuvhi. Haleluya! Hana mini? Vhuvhi hafha vhutshiloni. Vhuvhi vhu ya haniwa. Haleluya! Hune nda to dzhia nga tshanḓa a thi nga dzhii, hune nda to tshimbilela a thi nga yi, hune nda tea u to shela mulomoni thi nga u ṱami. Nga ndi sedziwe ngeno vhathu vhanga, a thi nga iti, a thi nga ṱami mulomo nda shela, ndi khou to hana. Hallo, une nda khou tou dzungudza ndi khou dzungudza ndi ri thi nga tendi, hana vhuvhi. Habe ri khou amba hezwi ri tshi ri na ndi nnyi munna a sa funiho u tshila nahone a vha na maḓuvha manzhi a phaṱhutshedzo. A ri a hone no zwi funa hezwi, pfi ḽa Mudzimu ḽi ri kha hane vhuvhi. Haleluya! Hana mini? Vhuvhi. U ite zwivhuya, ndi hone u tshi ḓo vha na maḓuvha manzhi. Haleluya! A vha ri ndi fhedzise nga u ṱavhanya. Tsho fhedzisela ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, tevhola mulalo, ṱoḓa mulalo u tovhole. Ndi tsho fhedzisela hetsho. Matsina, arali muthu a khou ṱoḓa u vha na maḓuvha manzhi nahone a zwivhuya, kha zwime mulalo na vhoṱhe. Haleluya! Tshi no khou ṱoḓea miṱani yoṱhe ndi mulalo. Muthu a si na mulalo u ita uri vhaṅwe vha vhilingane ngauri ene o vhilingana. Zwino ivhai na mulalo mbiluni yau, wa tou vha na mulalo ḽau shango ḽi ḓo lala, u ḓo ladza na ḽa vhaṅwe. Haleluya! Zwimai mini? Mulalo kha vhutshilo hau hoṱhe hune wa vha hone itai uri ḽi lale. Ri roṱhe itai uri vhathu vhavhili vha dzudzane hune wa vha hone. Itai uri vho vhilinganaho vha dzudzane, vha sa pfaniho vha pfane. U songo tenda u vha tshishumiswa tsha phandekanyo. Zwimai mulalo, tou tovhola, ṱoḓa mulalo vhutshiloni. Mulalo. Mulalo we. Kha ṱoḓe mulalo. Haleluya. Hey, ha thu swika mulalo. Ai, u ḓo i vhona i video. Mulalo kha ṱoḓe mini? Mulalo. Kha vhana vha miawe havha vhane a vha navho mulalo kha ṱoḓe mulalo. Kha vha lushaka mulalo kha ṱoḓe mulalo. A ṱoḓa mulalo kha vhoṱhe. Zwino ḓo itea u ḓo vha na vhutshilo, a vha na maḓuvha manzhi nahone a phaṱhutshedzo. A rwe zwanḓa. Haleluya. A ri ṱoḓe mulalo, a ri ṱoḓe mulalo. Haleluya. A ri ṱoḓe mulalo. Ndifho ndifho une ra ḓiwana ri hone uri mbilu yau i rule, ṱoḓa i mulalo. Mulalo mbofhoni ya Jona Ndidi. Ameni. Ri roṱhe. A si naho mulalo u na dwadze. Hallo? U na mini? U khou lwala zwa serious ende u khou ṱoḓa dzilafho. A sa wana dzilafho u ḓo ita uri muṅwe na muṅwe no sendela khaye kha lwale. Na ene a lwalevho u sa vha na mulalo. Vhutshiloni hashu hoṱhe kha ri vhe na mulalo. Zwoṱhe izwi zwithu zwi a konadzea. Vhone vha nga amba uri vhafunzi ndi zwi kona nge nda itani, zwi khou konḓa, ndo u zama mulalo, ndi tou vhona unga vhathu vha khou tou ngitela nga khole. That's why na nṋe ndi si na mulalo, na hune nda vha hone nda ta uri hu si vhe na mulalo, ndi vhona unga vhathu vha khou tou ngitela nga khole. A thi Hallo? Ee, vhutshiloni hanga ndi khou balelwa u hana vhuvhi, vhafunzi ndi iteni? Ndi khou balelwa nṋe u vala mulomo wanga, ndi sokou ḓiwana ndo amba mazwifhi. Ndi sokou ḓiwana lulimi lwanga lwo bula zwi sa iti, nda amba na ṅwana ndi ri ḓithu iḽi, ende ḽi tshi vho vha ḓithu na nṋe ndi a mangala. Alo, ri roṱhe? Eh, hoyu munna ha ḓivhalekani, a si tsha ḓivhalekana na nṋe ndi vho mangala. Heḽi ḽisadzi a ḽi pfi, a si tsha pfa na nṋe ndi vho mangala, mara ndi zwe nda bula nga lulimi lwanga. And hu ḓo itea zwine nda khou bula. Thi zwi koni vhafunzi. Ndi ri, muḓinḓa wa Mudzimu Dafita, we a bula hezwi zwoṱhe, hu na ḓuvha ḽe a amba zwi no mangadza. A vhudza vhalanda vhawe vhoṱhe a ri, Vheiwe, hu tou uri vhutshilo hanga ni tshi vhu lavhelesa na vhona zwi khou iteaho kha nṋe na mangala, a ni ḓivhi uri hu khou iteani. Fhungo ndi ḽa uri Yehova ndi mulisa wanga. Haleluya! A thi ndoṱhe, ndi khou tshimbila ndi na mulisa. U khou ṱhogomela vhutshilo hanga. A vha ri ndi vha vhudze uri vha na mulisa zwi a konadzea. Haleluya! Vha nga lu linda lulimi lwavho, mulomo wavho vha nga kona u vala, vha nga u linda, vha nga kona u ṱutshela vhuvhi ṋamusi. Vha nga zwi kona vhutshiloni havho u tou vha vha faraho mulalo ngauri vha ṱanganedza nṋe mulalo ane a vha Kristo Jesu. A dzhena mbiluni yavho a vha mulisa wavho, zwi ḓo konadzea u takuwa ṋamusi. Zwi a konadzea nga u ṱanganedza Kristo sa Murena na Mutshidzi wavho. Baba Khotsi vha ṱaḓulu, khou livhuwa Murena uri fha tshikhala hetshi ri kha mushumo wonoyu. Vhone vha amba na riṋe nga ipfi heḽi, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Ri khou ri Yehova Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri livhuwa u ḓisedzelwa kha vhone khotsi vha tshilaho. Ri livhuwa u ḓivhavho zwa uri vhone ra vha wana vhutshiloni hashu hu vha na tshanduko i sa athu vhoniwaho. Yehova, naho nda tshila miṅwaha ya 10, mara arali miṅwaha ya 10 ya musi ndo rula mbilu ndi kha zwivhuya ndi miṅwaha minzhi. Naho nda nga tshila miṅwaha ya 50, arali ndi si na mulalo, arali kha vhutshilo hanga u vhilingana, Baba, ndi miṅwaha i si ya tshithu. Tshine nda khou ṱoḓa ndi miṅwaha ya vhutshilo ndi na vhone khotsi vha tshilaho. Tshine nda ṱoḓa ndi maḓuvha manzhi ndi na vhone khotsi vha tshilaho. Tshine nda ṱoḓa ndi u vhona tshanḓa tshavho ndi na vhone vhutshiloni hanga, ndi tshile maḓuvha ane khao ndi khou vhona zwivhuya, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Tama u fhedzisa thabelo heyi na vhathu vho no khou ri vhafunzi kha vha rabele na nṋe. Ṋamusi ndi tama u ṱanganedza Kristo sa Murena na Mutshidzi wanga. Ndi ye ndi kone izwi zwine a thi zwi koni nga ndoṱhe, nga dzina ḽa Yesu Kristo a tshilaho. Kha vha imise tshanḓa ndi rabele navho dzinani ḽa Yesu. Dzinani ḽa Yesu. Vha ṱanganedze Yesu ṋamusi, tshanduko yo vha hone. Yo vha hone. Yo vha hone vha tshi kha ḓi vha tshilaho. Khou livhuwa. Khou livhuwa Yehova kha vha tonde a vha ite nga vhuthu. Arali vha kha ḓi vha hone vhaṅwe, kha vha imise tshanḓa tshi fhire ṱhoni nga fhadzo ya uri Kristo dzhena mbiluni yanga. Ro livhuwa. Ro livhuwa. Ro livhuwa Yehova vha ite nga vhuthu dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo a tshilaho. Vha ḓo bula vhone vha amba vha ri kha mushumo wa mbulungo ya Rasivhaga ndivhuwo nṋe ndo ṱanganedza muṋe wa vhoṱhe. Ndo ṱanganedza muṋe wa vhoṱhe. Baba dzinani ḽa Yesu Kristo vhone kha ipfi ḽavho vho amba uri ane a ḓa kha vhone a vha nga muthudzeli kule. Na zwino ri khou ri nga dzina ḽa Yesu vha ṱanganedze muvhusoni wau. Takuwa ṋamusi vha hangwele vhutshinyi ha vhoṱhe. Aḽa malofha a Jesu a thongo khulu kha ṱanzwe vhutshinyi hoṱhe. U bva ṋamusi vha itwe vho lugaho nga Yesu Kristo a tshilaho. Ri a vha rabela ri tshi tenda uri hu yo bvelela zwi ḓivhalakanaho vhutshiloni havho. Baba Yehova ivha i navho takuwa ṋamusi nga dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo a tshilaho. A ri ḓo ri amene roṱhe. A ri rwele Mudzimu ashu zwanḓa. Amen. Glory to God. Hallelujah. Amen. Eh a ri ḓo bandelela zwanḓa mulaedza wo funziwaho ṋamusi. Eh hai ri khou tenda uri ro guda nga maanḓa. Eh ri ḓo ṱoḓa mulalo, ri ḓo ita zwoṱhe zwo ri ri lalame u ya nga ipfi ḽa Mudzimu zwe zwa funzisiwa zwone ṋamusi. Zwi amba uri ri ḓo linda lulimi. Haleluya. Eh ha ri ḓo ṱuwa ri tshi khou linda lulimi a, a sa ḓo lu linda vho a o muthu ḓo vha o tou bala. Kha ndi ri nga tshifhinga hetshi eh zwa zwino ndi ḓo vha ndi tshi khou hafho kha program heyo hu na dziṱhama zwi vhonala ṱhama dzinzhi zwino ngauri ndi muthu wa ṱhama nnzhi havha vhathu ndi ḓo vha vhidza vha ḓo ḓa nga vha ḓo amba ngo sielisana ndi vho Miss Thivha Lufathinge na Vho Miss Ndivhuwo Mashige na Vho Miss Silia Mbedzi. Kha ri wane luimbo vha tshi ḓo vha vha tshi khou ḓa. Hu ḓo thoma Vho Silia Mbedzi, ha ḓa Vho Thivha, ha ḓa Vho Ndivhuwo. Amen. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Nṋe ndo imaho afha ndi pfi Cecilia Mbedzi. Ndi dzula Tshipise tsha Sagole. Nṋe khonani vhukonani hanga na Ndivhuwo ho thoma musi ri high school. Ro dzhena roṱhe kilasini nthihi. Vhukonani ha vho riṋe ho ḓi hula vhutshiya vhutshiya vho swika zwino ri tshi yo fhambana nga musi nṋe ndi tshi ṱuwa ndi tshi yo shumela tshikhuwani, Ndivhuwo a vha o shumela ngeno. Ndo ḓo ri ndi haningei vhuṱama hashu vhu sa fhele na luthihi. Ra ḓi dzula ri tshi amba roṱhe ri tshi lumelisana. Tshiṅwe tshifhinga ndi tshi ḓi ri vho ndo vhuya ḽivini nda wana tshifhinga tsho uri ndi ḓe ndi mudalele ndi dzule naye. Zwithu zwo mmbaisesaho nga maanḓa ndo pfa vhuṅwe vhuṱungu vhe eish ndo pfesa vhuṅwe vhuṱungu vhune thi ḓivhi uri ndi ndi khou pfa vhuṱungu na zwino ndi khou pfa vhuṱungu. Lufu lwa Ndivhuwo lwo mmbaisa, lwo mmbaisa nga murahu ha musi nga January a mmbudza uri ei mungana zwa zwino a thi tsheho hafhanoni ndi vho shumela gai gai. Ndi ri eana a ri Ha ri musi ḽiṅwe ḓuvha ri khou amba a ri ṱhama yanga ndi na tshanḓa Inwi ni ḓo vhuya lini? Ndi ri, Hai mani ṱhama, ni songo wara, ndi ḓo vhuya. Ha ngoho nda ita nga nḓila dzoṱhe dzo fhambananaho. Ndi kha u tou humbula nga dzi 27 dza June ndi khou tea u vhuya ḽivini. Ndi a mu founela ndi nḓilani, nda ri, Mia Mulalo, ndi nḓilani. Hai mungana ni nḓilani ni songo dzhena hayani, a thiho ndo check up. Nda ri, Ha ni khou ḽi vhona ḓuvha ḽo ḽi misa, ni nga si tsha dovha na ngwana. Nda vhuya nda swika hayani mishumo i vho yo ḓalesa, tshifhinga a tshiho mungana wanga. A ri, Hai ni ḓo ḽi wana ḓuvha. Nda ri ḽiṅwe ḓuvha ndo dzula nda mu founela ndi ri, Mia Mulalo tshifhinga tshi khou tou nga tshi ḓo nthwa uri ndi ḓe ndi ni vhone. A ri, Zwi nga si itee. Nda ri, Eish okay ndi ḓo vhona. Hei na ngoho mani ngoho nda ri nga dzi 21 dza July ndo tou salelwa nga maḓuvha maṋa fhedzi leave ya fhela. Nda mu founela nda ri Mia Mulalo ai nṋe ndi ḓo ṱuwa ndi songo ḓa. A ri hai. Ngoho na ngoho nda zama nga nḓila dzoṱhe nda litsha zwithu zwanga hayani nda dzhena nḓilani. Ndi tshi dzhena nḓilani ndi ri Mia Mulalo ndi nḓilani ndi khou ḓa. A ri iḓani. Ngoho ndo swika heḽo ḓuvha thi ḓivhi zwa uri Mia Mulalo vha vho takalisa hani ndi tshi swika khavho. Ndo ri ndi tshi tou swika ndi tshi tou ri ndi getheni vha vula ra dzhena nda dzula. Vho amba vha si tsha ṱoḓa ndi tshi ṱuwa vha sokou ri ni khou dzhielafhi, ni khou gidimelani, a ni dzuli na, ni khou gidimelani. Ha ngoho na ngoho nda dzula. Yo ri i tshi vho ri 5 ndi ri Mia Mulalo nṋe ndi khou humbula vho ṱuwa vho hayani ḽo no kovhela nda ṱuwa. Ndi tshi ṱuwa nṋe ndi tshi swika hayani ndi ri hai ndo tshimbila zwavhuḓi. Ndi tshi ri ndo tshimbila zwavhuḓi ndi ri khae nga Ḽavhuṱanu ndi a humela murahu ndi ya mushumoni. Ndi tshi swika mushumoni ndi ya ha ndo tshimbila zwavhuḓi ndo swika. Ra ḓivha ri khou ḓi amba ri khou ḓi amba mani zwithu zwavhuḓi badi. Zwo mmbaisaho ndi nga musi ndi khou amba nae nga WhatsApp ndi vhona WhatsApp yanga na ya Mme Mulalo a i tsha tshimbila hu khou itea mini. Nda wa ndi sa ḓivhi uri ndi vhuse nnyi ndi ambe na nnyi hai nda sokou zwi litshaho nda ri ndi zwithu. Mara nda vha ndi na iṅwe thaidzo ine khou ri ndi ambe naye a nthuse ngayo vho na nṋe nda wana ndi sa ḓivhi na luthihi. Ndi vho tou ri ndo tou dzula nga matsheloni muthu u khou mpfounela uri vhone vho zwi pfana ndi ri zwa mini vha ri one two nda ri hei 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 vhone vha a wana gai mafhungo ha vha ndi tshi amba zwithu zwa vhathu kha vha bve kha zwithu zwine vha sa zwi ḓivhi. Nṋe mara ndo amba naye nga WhatsApp mara ndi vho tenda mani ngori WhatsApp yawe ndo amba ha khou responda na luthihi. Eish vha ḓivha ndi uri nda pfa ndi sa ḓivhi uri ndi uri na ṋamusi thi ḓivhi zwa uri na nungo ndo dzi wanafhi ndi khou tou livhuwa mudzimu vho mphaho nungo dza uri ndi kone u ima hafha phanḓa ndi ambe zwine nda khou amba. Mara na zwezwo ndo nga nḓila nda vhaisalaho vhathu vha mudzimu nṋe ndo vhaisala. Ndo vhaisala lune ndo vha ndi tshi vha ndi na thaidzo yanga ndi mushumoni nda pfa uri heyi thaidzo ine nda vha nayo mushumoni nda founela Mia Mulalo nda ri Mia Mulalo ndi na 1 2 3 mushumoni. Vha ḓo mpha advice vha ri he emani mungana a zwi itiwi ngo tou pfhi ralo. Mara thi tsha ḓivha uri zwa zwino ndi ḓo amba na nnyi ano ḓo nthusa kha heyi nyimele ine nda ḓo vha ndi khou ṱangana nayo mushumoni. Ndi khou amba na zwino ṋamusi ndo ima so ndi na thaidzo ya uri ndi tshi swika mushumoni ndi yo ri mini. Ndo sokou tou ri kha muhulwane nda ri ee hone kha vha ime nyana nṋe hu na zwithu zwo bvelelaho hayani lune hai mushumo kha u thome u ime nyana ndi ḓo vhona uri ndi ḓo ita hani ndi tshi vhuya. Kana arali vha khou ri maḓuvha anga vha ḓo ndi a lifhe ndi ḓo a lifha kana arali vha khou nḽa ha kha vha nḽe vha khou nḽa lwa ṅwedzi muthihi a huna thaidzo. Ndo pfha arali nda sa vhuya lufuni lwa Mia Ndivhuwo lwa Mia Mulalo ndi ḓo vhaisala nga maanḓa mara ndo vhuya ngo tou rali ha ndi khou pfha mbilu yanga yo rula mara yo rula mara ndi khou vhaisala vhathu vha mudzimu ndi khou vhaisala. Ndi khou tou humbela uri vhona vhe vhathu ni tshi yo rabela ni nthabelise ndi zwi khou mbaisa hezwi zwithu zwi khou mbaisa lune ndi khou vhaisala ndi vusa na zwiṅwe zwithu zwanga zwa kale. Lufu lwa Mia Mulalo lwo mbaisa nga maanḓa lwo mbaisa lwo vhaisalesa nga maanḓa ndi khou livhuwa nga anea maipfi. Ndi khou humbela vhathu vha imbe vha imbe nyana. Ndi masiari. Ndi ḓo thoma nga u resha vhathu vhoṱhe dzina ḽa mutshidzi wanga na Yesu Kristo. Amen. Ndi pfi Thivha, Thivha Vhudzi, Mukanganyisi, vhaṅwe vha nḓivha nga uri ni Tshisumbewa. Lufaṱinge ndi dzina ḽa khamphani. Nṋe ndi mungana wa Ndivhuwo sa zwe vhaswa zwi tshi khou ambiwa. Ndi bva kule naye vhane vha zwi ḓivha vha zwi ḓivha. Ndo to ṅwala ndi khou shavha uri nda to amba ndi songo ṅwala ndi ḓo dzhampa zwine nda khou nyanga u amba ngazwo. Ndi tshi nga thoma kha vhana ndi nga si ri ṱanganedzani a zwi ṱanganedzei na nṋe zwi khou mbalela u zwi ṱanganedza. Fhedziha livhuwani tshifhinga tshe Mudzimu vha ni fha na kona u tshila na mma. Ni tea u isa phanḓa na u farana ni songo hangwa uri a no ngo bebiwa ni vhanzhi. Isani phanḓa naho mma vha si tsheo. Ndi ḓo ḓa kha mashaka ndi tshi nga humbela uri vha ṱhogomele vhana vha Ndivhuwo sa zwe a vha a tshi zwi funisa zwone. Nda ḓa kha dzikhonani dza Ndivhuwo dzine vhunzhi hadzo a thi dzi ḓivhi ngauri ndo vha ndi tshi ḓivha nṋe fhedzi. Thi iṅwe khonani i ḓivha yone nṋe vho ndi ḓivha nṋe ngauri ho mufumakadzi nṋe o ntsumbedza lufuno, o vhesa na nṋe kha dzi nyimele dzanga dzi konḓaho. Ndi ngazwo ndo vha ndi tshi zwi pfa uri na musi ndi tshi humbela upfhi ndi ḓe ndi ime hafha ndi ambe ngae ndo wana zwi tshi ntea uri ndi ḓe ndi ambe ngae, ndi nḓila iṅwe yanga yo mu ṱhonifha yo mu fhelekedza. Kha dzikhonani Ndivhuwo o ṱuwa fhedzi vha songo tenda u ṱuwela kule na vhana, kha ri vhe na vhushaka na vhana vhawe. Lufuno lwe a vha a tshi vha fha havhaḽa vhana zwezwo zwine wa pfha uri u nga kona u mu u vha ṋekedza zwone a ri vha ṋekedze. Musi ndi tshi khou fhedzisela kha zwoṱhe zwi tshi itea Mudzimu vha vha hone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a vha laṱedzi vha dzula vha hone. Ḽa dovha ḽa ri Mudzimu vha sendela ha vha mbilu dzo kwashekanaho. Zwi amba uri kha vhana, kha muṱa, kha dzikhonani, kha vhashumisani Mudzimu vha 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 hone ende vha tsini na vheni nahone kwashea nga u ralo. Psalm 23 i ri Yehova ndi mulisa wanga, thi nga shayi tshithu. Naho Ndivhuwo a si tsheho, vhana zwi ambeni ni ri Yehova ndi mulisa wanga, a ri nga shayi tshithu. Ndi khou livhuwa. Pfi nga dziṱhama zwino vho ndi vho Thivha ndi ṱhama na vho Cecilia ndi ṱhama arali hu na dziṅwe dziṱhama hafha thiri zwino vho ri a ri ḓivhani zwino uri vha ḓivhane vha ya kha vho Thivha vha ya kha vho Cecilia vho vha vhona hangenoni na kona u ḓivhana na dovha na khwaṱhisa vhushaka kana vhukonani na vhana vha vhorasivhaka. Kha ndi ri nga tshifhinga hetshi ri ḓo dovha hafhu ra humbela luimbo musi ri tshi khou humbela luimbo hangenoni phanḓa hu ḓo vha hu khou ḓa vho Nyadzani Takalani vho imela civic. Haleluya. Haleluya. Ndumeliso khethwa dzinani ḽa mutshidzi washu Yesu Kristo. Amen. Nṋe ndo imela vhurangaphanḓa ha Sankho ya fhano Tshilamba. Ndi tshi nga amba uri vho mme Rasivhaga vho vha vhe na vhushaka havhuḓi na Sankho ya Tshilamba. Miṅwahani ya murahu vho vhuya vha nangiwavho vha vha muraḓo wa komiti. Vha ri shumela zwavhuḓi nga maanḓa zwine a thi khou ṱoḓa u zwifha. Vho vha na tshumelo yavhuḓi na riṋe sa vhadzulapo. A thi khou zwi amba ngauri a vha tsheho, a tho ngo vhona vhukhakhi havho musi vhe muraḓo wa komiti. Zwino ndi tshi nga amba uri vhana vha vho mme Rasivhaga isani phanḓa he mma vha guma hone, ni songo sendela murahu. Ivhani na vhushaka havhuḓi na shango ḽa Tshilamba na vhadzulapo vha Tshilamba. Zwihuluhulu ndi sa hangwi u amba kha section 5. Vho vha vha sa dzheneleli kha mushumo wa u tikedza vhaṅwe. Vha rangisa, vha vhea mushumo wavho nṱha. Vho vha vha tshi lingana na muthu muṅwe na muṅwe. Mishumo yoṱhe ro vha ri tshi shuma u fana, hu si na uri vha ḓe na poso yavho kha zwoṱhe zwe ra vha ri tshi zwi ita. Vho vha vha tshi ḓiṱukufhadza sa muthu muṅwe na muṅwe. Ndi tshi nga ri kha vhana, he khwanḓa ya phanḓa ya kanda na ya murahu kha i kande henefho. Hu na zwivhuya zwinzhi zwe na zwi vhona miyavhe vha tshi zwi ita. Nangani zwivhuya. Nangani zwivhuya. Ni farane nga lufuno lwe mma vha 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 tshi ni funa ngalo. Ndi sa hangwi u amba uri tshumelo yavho ro i vhona. Vhadzulapo vha Tshilamba na vhadzulapo vha section 5 ro xelelwa nga muthu we a vha a tshi ri o vhuya u lenga. Ri vha ro langana tshifhinga tsha u ṱavhanya u shuma musi muṅwe washu o weliwa. Vhone vho vha vha tshi ḓa naho vho lenga. Vhaṅwe vha vha tshi ḓi dzhiela nṱha vha ri a ri ro neta, mara vho mme Rasivhaga vho vha vha sa ri ndo neta. Vho vha vha tshi ḓa vha shumisana na riṋe zwavhuḓi. Vha ḓi dovha hafhu vha vuwa vha fhinduwa sa muthu muṅwe na muṅwe, vha ḓa hafhu vha dovha vha shumisana na riṋe zwavhuḓi. Ndi tshi nga ri tshifhinga tsha u ṱuwa havho ho vha hu si na tshi ḓivhaho, na tshifhinga tsha ngavho na tsha vhone a hu na a tshi ḓivhaho. Ri ḓo tou tshenuwa, lufu o tutuwa o ri thuba. Roṱhe hafha ri ḓo tou tshenuwa, lufu o tutuwa a ri thuba. Zwoṱhe zwi ḓifhaho, zwi vhavhaho zwi bva zwanḓani zwawe. Zwoṱhe zwi ḓifhaho, zwi vhavhaho zwi bva zwanḓani zwa khotsi, a zwi bvi zwanḓani zwa muthu. Ndi tshi nga ri kha vhadzulapo, ṅwaha washu wo thoma, kha ri ite mulanga washu honouḽa une ra u ḓivha ṅwaha muṅwe na muṅwe. Ndo livhuwa. Ro livhuwa vha civic. Hey, zwiṅwe vha khou amba zwo a vha no ri vho lenga, vhaḽa muthu vha swika huṅwe na huṅwe na musi vho lenga, mara vha lenga vha mushumoni. Hafha ndi tou fare program yo tou ṅwalwa upfi Memorial Service of Control Provincial Inspector. Vha ḓo kona u vhona zwa uri ho mushumo wo no vha muhululu. Ende no ro zwi takalela vha tshi ṱuwa nga January. Vha vha na mushumo minzhi, mara hezwi ni tshi vha na mishumo hafhu vha nga si zwi vhone zwa uri vha vha na mushumo muṅwe hangei wa mushumoni, vha ḓo ḓa na hangeinoni, mara izwo hu na ane a ḓo amba. Kha ndi ri nga tshifhinga hetshi ri tshi khou livhuwa vha civic, vho vha vha tshi shuma vha na vhashumisani. Zwino nga hetshino tshifhinga ri ḓo ri ri tshi khou wana luimbo. He program yanga ndo pfuka vho Ndivhuwo, vho zwi vhona thi? A vhaho. Tshiṅwe tshipiḓa tshine ro havha vhathu ndi vhathihi, muimeleli wa Department of Transport na muimeleli wa vhashumisani ndi fhethu vhuthihi. Zwi amba uri ro dzhia muimeleli wa Department of Transport vho Mister NG Munyai, ndi vhone vhane vha ḓo ḓa vha amba. Kha ri wane luimbo vha tshi ḓo vha vha tshi khou ḓa nga hangenoni. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. All protocol observed. Ano khou amba ndi Nduvheni Munyai. Mara vha songo mangala arali vha pfa phalaphala i tshi khou kwasha maboḓelo. Kha vha tou zwi dzhia zwo tou ralo. Vhukatini hashu hafha ndi khou tshimbila na muhulwane wa district eh, vho advocate Mampiswana na vhaṅwe vhashumisani. Vho ri kha nṋe vhukati ha vhege nda ri muhulwane ndi vhone vha no ḓo ri imelela vha ri hai ngauri inwi tshivenḓa tshaṋu a tshi ngo kuna iyani ni ambe ndi hone ndi ḓo ni thusa so we are very much thankful to him uri huṅwe na huṅwe hune ra ya hone ri tshi khou lila sa maofisiri vha ri tika vha tshimbila na riṋe vha si ṱoḓe mushumo fhedzi thank you very much advocate um, vhuimelwa vhu swikaho ṋamusi afha ro rumelwa nga vhahulwane a ri ngo tou ḓiimela riṋe vhaṋe ro rumelwa nga vho mec na vho hod eh, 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 ro vha lucky ngauri mulovha kha memorial service wa mushumo vho hod vha vha hone zwino ri hafha u ṱhanziela uri vhorasivaga ro shuma navho miṅwaha minzhi nṋe i'm very much fortunate uri ndo vhuya nda shuma navho Polokwane head office ri kha ḓi shuma kha PTU and eh, ndi dzhie hetshi tshifhi- tshifhinga ndi levhuwe vha muṱa vhe vha ri hadzima a heroine kana muhaga a born soldier a fearless soldier and a capable individual because eh, ndi khou humbela u ḓadzisa he vhafunzi vha amba hone vha ri zwithu zwe zwa itea kha vhutshilo ha vhorasivaga zwa awalisiwa na kerekeni to be a deacon and the elder of the church as a bishop was through the grace of the almighty god zwino hezwo a zwi ngo tou itea fhedzi kerekeni zwo dovha zwa itea na mushumoni because since vho appointiwa nga 1997 vha complete a, a diploma ya degree i mean diploma ya traffic nga 98 vho vha na mashudu vha promotiwa to the level ya PPI ine ya supervisor nga 2005 hu bva hafho vha dovha vha promotiwa to be the chief provincial inspector which is the head of station nga 2013 vho promotiwa to be the chief, chief provincial inspector vho manager zwiṱisheni zwi tovhelaho Malamulele Provincial Traffic Station vha dovha vha ya Musina Provincial Traffic Station vha dovha vha isiwa District Office she was coordinating all the nine station kha district ya Vhembe u bva hafho vha isiwa u heda tshiṱitshi tsha Mutale from 2017 u bva hafho nga 2025 mudzimu a vha shudufhadza vha appointiwa sa control provincial inspector kha district ya Vhembe lune nga heyo nḓila ndi khou lingedza u sumbedza the fortune she had but i'm not surprised because role ye vha i tamba kha kereke eh, nga tshilidzi tsha mudzimu mudzimu vho vha livhuwa nga nḓila yeneyo mushumoni kha renke dze vha fhira khadzo therefore as a department we are saying condolences to the families more particularly the children condolences to the extended families and condolences to the community at large in Mutare, and condolences to the church in particular, where she served fearlessly. Therefore, I would like to say to the children, vha tshi vhala Bivhilini hangei kha Isaiah 60 verse 22, which says, when the time is right, I, the Lord, shall make it. Irrespective of the matter or the challenges ine vha I face, but the time will come where I will give you comfort. In that regard, with colleagues, condolences also. Because he vha tshi khou shuma hone, vho dovha vha seva kha structures zwi fhambanaho. She was a chairperson of women structure, vha dovha vha vha chairperson ya u coordinator zwiṱitshi zwoṱhe zwa Vhembe, ri tshi khou include na zwa masipala. Vha dovha vha vha member kha provincial committee ya province ya traffic. Therefore, you can see uri she was born being a soldier. The Almighty God has graced her with the capability of the leadership. On that note, ndi tshi khou yo fhedzisa, I'm saying the beginning of any journey has the end. And it's only the Almighty God who chooses the end, because he also chose the starting point of birth. Ngauralo, may her soul rest at eternal perfect peace. Nda. Ro livhuwa vha mushumoni, vho amba zwavhuḓi badi. Ndi zwithu zwavhuḓi, u tshi khou wana muthu o shuma mishumo ya vhuḓi nga u to ralo. Hezwi zwa amba uri ri khou amba nga muthu wa serious, thiri? Ri khou amba nga muthu wa serious. Zwino tshiṅwe tshifhinga u nga ḓi ḓisedza uri na nṋe vho ndi muthu wa serious. Zwino wa serious u vhonala nga mishumo yawe. Hallelujah. Wa serious u vhonala nga mishumo yawe. Kha ndi ri nga tshifhinga hetshi ndi sathu vhidza zwe zwino ndi khou tsiruwa nṋe afha. U ḓo ḓa mutshimbidza mushumo muṅwe, ndo to selwa nga tshipiḓa tshithihi. Ndi khou humbela vhaḽa vhathu vha vho ambara zwikhipha zwa red. Hafha zwino ndi khou ngo to ṱongisa muthu wa serious, thi nga ambi tshithu. Vha red, ri tshi khou to wana luimbo vha khou ḓa. A vha ḓe ngeno. Na vha blue, na vha blue, na vha blue. Hafha ndi khou ngo to ṱongisa muthu wa serious na uniform ya kerekeni. Last year vha gidima vha tsha nṱha na fhasi vha tshi ri kalisa na dzi size. Hei ready na vha khou i vhona hafha ndi ya muthu wa serious, a ri ḓo mu bandelela zwa. Hu na vhaṅwe vha re na tag thi? Hu na tag thi? Hedzo tag kha riṋe dzi khou sumbedza muthu wa serious. Muthu wa serious a ri ḓo mu bandelela zwa. Ndi khou amba muthu a sa shumi, ndo ri ha sedzi muṅwe a tshi shuma, vhaṅwe vha na mukale. Ndo ri ndo ri mukene a sa iti na thi nga iti. Vha vha tshi khou shuma mushumo wavho, mara vha tshi dovha vha shuma na izwo. Zwino hafha nda ndi khou tou ṱongisa muthu, ndi zwinzhi zwine nda nga ṱongisa zwa muthu wa serious zwine nṋe a ri ngo zwi shuma. Kha kha ri yo dzula. Nda ndi khou tou ṱongisa thi nga ambi ngori thi hu na muthu ane a ḓo amba. Zwino nda amba ndi nga ḓi amba nda amba zwa muthu ane a ḓo ḓo amba o imela kereke nda vha ndo no mu dzhiela maipfi. Mara khamusi ḽithihi ḽine muthu ane a ḓo ḓo amba ḽine anga zwi nga itea a vha a sa ḽi ḓivhi ndi ḽa uri thi humbuli uri vha ḓo vha vha khou tou ḽi ḓivha vho, arali vha khou ḽi ḓivha vho zwi ḓo ḓi tou vha zwo itea. Ndi ḽa uri hoyu muthu wa serious o vha a sa nyagi u pfha tshithu nga nga u pfhi vhafunzi vha vhaisiwe. Ndi uri ha nga vha lindeli matshelo, u ḓo vha fhindulela hanefho. Ndi uri arali vha khou ita zwiṅwe zwithu u ḓo vha hanedzela hanefho. Hezwo ndi khou sokou humbulela uri zwi ḓo vha zwi tshi khou ḓivhiwa nga riṋe. Havho vha no ḓo ḓa vha amba ngori zwi nga ḓi vha zwiṅwe zwi tshi ambiwa vha siho, vha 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 songo zwi pfha. Zwino ndi muthu wa serious. Ee, ndi hoyo muthu ane ra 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 ro kuvhangana ngaye hafha ro ri ndi wa dzina ḽavhuḓi ri khou humbela uri ḽiṅwe ḓuvha ri kuvhangane vho kha vhaṅwe vho ri kone u u wana vho ri vhone vha muthu wa serious vho ḓi itela dzina ḽavhuḓi sa havha zwino ndo tori ndi ṱongise hezwo ndi zwinzhi zwino havho vhane ḓo ḓa vho imela kereke ndi khou vhona unga ndi vhone vhane vha ḓo to amba nṋe nda ndi khou tou ṱongisa fhedzi uri a ri khou tou u foma zwiṱori ndi evidence heiḽani ye nda vha ndi khou vha sumbedzisa. Kha ndi ri nga tshifhinga hetshi na nṋe zwino ndi ḓo vha ndi tshi khou tsiruwa ri tshi khou wana luimbo vho Mphephu N vha ḓo vha vha tshi khou ḓa u dzhia dzithambo vha tshi khou isa phanḓa na program Nga hangenoni ri ḓo vha ri tshi khou u humbela ndi vhafunzi hafho upfhi vho Miss Mudzielwana ndi vhafunzi vha ḓo vha vha tshi khou ḓa nga hangenoni u imela Women's Council. Kha ri wane luimbo vho Mphephu vha ḓo vha vha tshi khou ḓa hu tou vha uri vha tshi ḓa hafha ndi khou vhona unga zwiṱepisi zwi no tshimbila ndi hezwiḽa zwi re nga hangei hezwi nga hafha hu tou nga a zwi ngo tou dzulisa zwone nga nga nthu zwino amba uri vhathu vha mone nga hangei vha tshi ḓa nga hangenoni a ri wane luimbo. Vha ya fulufhedzea ha Jesu. Haleluya. Ndi khou vha lumelisa vhoṱhe dzinani ḽa maanḓa dzina ḽa Murena Jesu. Amen. Nṋe ndo ima hafha phanḓa nga nṱhani ha vhurumelwa ha vhafumakadzi vha United Apostolic Faith Church fhano Vhembe District vhe vha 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 tshi khou shuma na vho Rasivhaga Ndivhuwo Thiambi Jennifer. Nṋe ndo imela muthu ane ra mu ḓivha we ra shuma nae ra rabela nae ra tshina nae ra losha mudzimu nae. Haleluya. Ndo rumiwa nga vhafumakadzi havha vha re nṱha ndi mufumakadzi Vho Mme Malwela Thivhulawi vhane vha vha mufumakadzi wa General Overseer kha South Africa u bva hanengei Kapa uya Musina. Ndo rumiwa nga mufumakadzi Vho Nduvheni Christina vhane vha vha murangaphanḓa washu kha province ya Limpopo. vha tshi khou ranga vhafumakadzi vhoṱhe vha nyambo dzoṱhe dzi re fhano Limpopo. Havha Vho Malwela vha khou ranga phanḓa vhafumakadzi vha nyambo dzoṱhe vha re hone fhano South Africa. Zwino vho nthuma vha ri kha ndi ye ndi ime nahone ndi ime ndi khwaṱhe ndi tshi khou khwaṱhela muthu we ra vhona a tshi tshilela Mudzimu. Haleluya. Ri vha ḓivha kale musidzanyana wavho hoyu muṱuku ane a pfi a pfeswaho i vha tshi ḓa kerekeni o vha a tshi kha ḓi vha muṱuku. Ro vha vhona vha tshi khou alusela vhana vhavho kerekeni na vhone vha muthu wa kereke fhedzi hai ro vha ḓivha vha tshi khou shuma. Ro vha vhona kha mishumo ya fhano kha district yashu ya Vhembe vhone vho imela tshivhidzo tsha fhano Tshilamba vha tshi khou tshimbila na vhaṅwe vhafumakadzi vha tshi khadana na vhaṅwe vhafumakadzi uri kha ri ye he ra vhidziwa hone hangei kha district vha sa athu vha na vhuimo. Ra ḓi vha vhona vha tshi ḓa vha ḓowelana na vhaṅwe vhafumakadzi vha district. Kereke yo vha i tshi khou ḓi vha lavhelesa. Zwo ambiwaho zwa u tou vhuyela mushumoi ri a zwi ḓivha zwa uri vha vha khou tou vhuyela mushumo vha tshi bva kule. Ra ḓivha navho vha ḓi wana right ya uri vho vho vha vha hone kha mushumo mara vho tou vhuya vha tshi khou bva kule ende vho reila zwikhala. Mudzimu a vha farisa. Zwiimo zwo no ambiwa uri vho no fhiwa zwiimo zwifhio. Riṋe ro vha vhona vha tshi shumela kereke. Ṋaṅwaha zwenezwino ro vha na mushumo wa vhaaluwa hafha kha iyi kereke ya Tshilamba. Vho vha vha muṅwe wa vhathu vho ṱoḓaho u shumela riṋe vhaaluwa ri na khonfarentsi. Vha tshi khou ima ima wa vhona mufumakadzi o ḓi o ḓiimiselaho a tshi khou shumela vhathu o takala a tshi ḓivha muvhuso une a khou shumela. Ro vhona vhushumeli havho havhuḓi hafha ri tshi ya dzi thabeloni dziṅwe dzine ra tou kuvhangana ri vhafumakadzi vha Venḓa ḽoṱhe ngei Ṱhohoyanḓou ha Vho Mudimeli ri ḓo ḓi vha ri navho. Arali ri na dzi semina dza vhafumakadzi ri ḓo ḓi vha ri navho. Ri na khonfarentsi dza vhafumakadzi ri ḓo ḓi vha ri navho. Zwino ro vha vhona hafha kha kereke ndi ngazwo ro ima. Ri tshi khou ṱuwavho ra vha ri tshi khou ya kha province hune ra yo ṱangana zwino na dziṅwe nyambo. Ri ḓi vha vhona ri tshi ṱuwa navho ra ya ra shuma henengei na vhone vha tshi khou shuma. Ri ḓo vha ri tshi khou ya kha dzi conference, ri ḓo vha ri tshi khou ya kha dzi seminar haningei vho Polokwane ri ḓo ḓi ṱuwa ra ya hanengei. Huṅwe vhafumakadzi vha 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 tshi khou ya kha u tou vha na conference ine vha ya dzi hodelani hune ri tshi vuwa nga matsheloni ri ḓo ita dzi nyonyoloso, ri ḓo funziwa sevisi mbili ra ḽa zwiḽiwa ra bambela ra vhuya. Ro vha ri tshi ḓi vha ri navho ri tshi khou farisana. Huṅwe ri ḓo vhidziwa hanengei kha national uri vhafumakadzi kha national nga hoyu ṅwaha kha vha ṱangane kha hodela ifhio, dzi hodela dzi nonga vho Bad Plus Mpumalanga, hodela dzi nonga dza Vilavila na vho Tshipise. Ri ḓo vha ri navho ri tshi khou tshimbila navho vha tshi khou tshimbila na riṋe, riṋe ri vhafunzi vhavho ri vhomme vhafunzi vha sa ri nyadzi vha tshi ri hulisa vha tshi ri shumela. Zwino ndi hezwi zwine vha vhona ro ima hafha ri tshi khou ri ipfi ḽa Mudzimu kha John 11 verse 25 ḽi ri a tendaho u ḓo tshila naho a tshi fa. Lutendo lwashu ndi lwonolwo lwa uri zwe vha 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 khou zwi shumela u nga ri u nga zwi vhona vho ri u swika vhaṅwe vha re phanḓa vha vula luvhanḓe vha ri aha dzhenavho ngeno dzaweloni. Vha vulelwa luvhanḓe ngauri vho vha vha mushumi a no khou shuma nḓuni ya Mudzimu. Nṋe ndi zwone zwi no khou ri rudza dzimbilu kha vhone vhane vha shuma navho na kha vha muṱa. Mbilu dzashu dzi rula ri tshi humbula mishumo yavho ye ra shuma navho. Ri a pfa ri tshi khou fhembeledzea uri vha o ya hangei he ra vha ri khou shuma navho hone. Kha kereke ya fhano Tshilamba ndi a zwi ḓivha zwa uri vhathu vho vha vha tshi khou shumisana hani navho vha tshi vhona vhushumeli havho navho. Kha vha ḓipembeledzee ngauri ro shuma hani na zwivhuya zwavho vha tshi zwi humbula. Zwiṅwe zwe a funḓedzela kha ri kope ri sale nazwo. Kha vha muṱa na vhana muthu vhavenḓa vha ri muthu u ya fhirelwa maṱudzi nga vhaimeli vha tshi khou ambani vha ḓivha uri lufuhi lu kwamesa vha muṱa a lu kwame si a vhathu vho tou ḓaho mara vha sa khou tou amba lwone lufu phesee vha khou tou fanyisa nga lufu ngauri lufu ndi tshithu tshi vhaisaho vha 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 khou amba uri muthu a nga guda vhaṅwe vhathu vho tou ḓaho kana vho tshilaho na muṅwe muthu sa havha vhashumisani vha nga guda zwinzhi zwivhuya kha vhorasivhaga ndivhuwo vha sala nazwo mara vha wana vhe vha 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 tshi tou thotha navho ndilo na vhana vhe vha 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 tshi vha funḓedzela vha songo dzhia tshithu livhuwani mulalo a pfeswaho ni a zwi ḓivha uri mme awe vho vha tshi funa hani zwithu zwavhuḓi vha funa hani u dzhenelela zwithu vha vhonala uri vha khou shuma vhona vhone yeneyo mvumbo i a dzhiiwa ndi yavhuḓi na riṋe vho vha kereke ri khou sedzulusa uri ri dzhiani kha vhorasivhaga mudzimu kha ri tonde a ri shudufhadze ri tshi khou ḓivha uri hoyu muthu a no tenda mudzimu nangwe afa u kha ḓi yo tshila haleluya u kha ḓi yo pfukekanya u kha ḓi yo welekanya nahone o rathiselwa fhethu havhuḓi u nga ri arali ha u tshi pfhi ri nga vha na thabelo ya uri kha vha vhuye ngenoi vha vha tshi nga ri nṋe a thi tsha vhuya ngeyo ndo swika fhethu havhuḓi hu si na vhulwadze hu si na maṱhupho ndo swika hone hone mudzimu kha ri tonde a ri shudufhadze ndo livhuwa Ndumeliso dzina ḽa Yesu Kristo. Nga dzina ndi pfi Ndanga wa ha Mphephu u bva ha Sinthumule Western henengei khonani ya shango. Vhunzhi ha vhathu a thi ri ndi a tenda zwori a vha u ḓivhi ngori ndi kule na ḓorobo mara ḓorobo yashu ya tsini ndi Louis Trichardt. Eh kanzhi ndi tshi fara mic madzina ane a vha uri ndi shumisa one ndi pfi the vibrant MC. Mara kha ḓuvha ḽa ṋamusi kha vha ntendele ndi shumise madzina anga vhukuma ngauri fhanoi we are here to pay our last respect kha vho mme Rasivhaga. So I'd like to firstly send out my deepest condolences kha muṱa wa Rasivhaga. Ndi tshi ri ani noṱhe. Eh hangei Bivhilini hu na verese yo no pfi Matthew chapter 5 verse 4 i ri blessed are those who mourn because they shall be comforted. U vha ha vheiwe fhano ni fhano kha ḓuvha ḽa ṋamusi zwi khou sumbedzisa thikhedzo ine na khou vha ṋea yone avha vhoṱhe kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwi khou sumbedzisa na uri ni khou vha tika muyani ngauri lufu lu a vhavha a si tshithu tsho no ṱanganedzea. So ndi khou pfa vhathu vha tshi khou ḓi ḓa vha khou amba zwi khou sumbedzisa zwo uri havha muthu vha vha khou tshila na vhathu of which is good. Zwi khou sumbedzisa zwo uri nḓila ye vha ḓipheivela yone vha kha ḓi vha fhano kha ḽino ḽifhasi ḽino ho vha nḓila ine ya vha uri ndi yavhuḓi. Bivhilini kanzhi ri tshi khou funziwa ri dzi kerekeni hu vha hu khou sumbedziswa zwo zwo pfhi muṅwe na muṅwe o fhiwa ndima yawe. Hu na luimbo lu ri nḓila ndi mbili ḓaulela yau. Holuḽa luimbo lu vha lu khou amba zwori vhone ndi nḓila ifhio ine vhone vha khou nyaga u ḓi ṱahulela yone vha tshi khou tshila kana vha tshi khou tshilisana na vhathu. Ndi ifhio nḓila ine ya vha uri vhone vha tshi ṱuwa kha ḽino ḽifhasi vha ḓo humbuliwa ngayo. Zwino nḓila ndi mbili, vhone vha ḓinangela zwa uri vha nyaga u humbuliwa nga zwivhuya kana nga zwivhi. A huna ane a ṱoḓa u humbuliwa nga zwivhi. Even though roṱhe ri fhano kha ḽino ḽifhasi ḽino i ri a ita zwivhi mara hu na vhathu vhane a vha uri vha tshila u nyaga u vhaisa vhaṅwe vhathu. Hu na vhathu vhane a vha uri vha tshila u nyaga u dzula vha khou sasaladza vhaṅwe vhathu. Zwino ndi khou nyaga hezwi zwithu ndi khou zwi ambiswa ngauri. Zwi khou sumbedzisa zwori vho mma vho Rasivhaga vha vha tshi tshilisana na vhathu, ndi ngazwo kereke yo ḓala, ndi ngazwo vhathu vho kona u swikelela ḓuvha ḽa ṋamusi vha ḓa vha tikedza muṱa na vhana kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Of which hezwi zwithu na vha muṱa vha kona u zwi pfa zwori they are comforted, a vha vhoṱhe. So without wasting any further time, ndi a ita hangei kerekeni yanga i ndi a ita zwithu zwa youth nga maanḓa, ndi vhaṅwe vha vhafunzi kha zwithu zwa youth. Ndi khou tou shavha u ḽesa tshifhinga nda thoma u funza, because they have to be comforted. Vha khou tea u wana maanḓa nga kha riṋe, a vha ngo tea u laṱedziwa, ri khou tea u vha navho, ri khou tea u lila navho. Muthu e a vha sia, she played a huge role vhutshiloni havho na kha vhutshilo ha dziṱhama, mashaka na dzikhonani na vhathu vhe vha vha khou tshilisana navho nga kha community. Na vhathu vhane vha khou ḓa hafha phanḓa vha khou amba zwori nga nḓila ine vha khou amba ngayo, muthu wa kona u mufa a tshi khou amba uri ha khou tou ḓikombetshedza, u khou amba kutshilele kwa muthu e a tshi tshilisa kone a tshi kha ḓivha wa ḽino ḽifhasi. So kha vha ntendele ndi humbele luimbo u bva nga kha vhasimi vhashu, ri tshi khou ḓo u fha hoyu maiki Pastor Man of Favor, PS Man of Favor, vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa vha tshi khou imelela kereke. Nda. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo. A thi nga ambi zwithu zwinzhi. Ndi muthu o tshila zwa nga maanḓa na tshifhinga. Arali vha sedza tshifhinga hafho tshi khou ṱuwa, a si zwavhuḓi zwori heyi program i fhele vhaṅwe vha tshi khou takuwa vha khou ṱuwa, zwi tshi khou bva kha uri ḽo kovhela theri, vhaṅwe vho ḓa nga dzi thekhisi, zwino ḽa kovhela dziṅwe dza ṱuwa vha wana ya ṋiani ya vha ya ṱuwa hafha zwo bala. Zwino a thi nga tshinyi tshifhinga, na vhane vha ḓo ḓa nga murahu hanga a vha ambe vho sedza hezwo. Hu khou amba vhafunzi vho Ṋetshivhuyo, the man of favor. Hallelujah. Ndo ndi tshi khou sedza program ndo wana upfi Pastor Man of Favor. Tshiṅwe tshifhinga vhathu vha nga si ḓivhe zwori why. Zwino thi zwino tshifhinga tshi tsheo nda ḓo vha ṱalutshedza zwori why I'm the man of favor. Nṋe ndo ḓa hafha ndo imela kereke. Nṋe ndi mufunzi wa ene kereke. Ndi nṋe mufunzi wa Vho Rasivhaga Ndivhuwo. Ndo shuma navho nga maanḓa. Ndi nga amba zwithu zwinzhi nga havho. Hezwi u tshi khou amba zwithu zwinzhi nga havho, a si vhoṱhe vhane vha ḓo pfa zwo vha thusa. It's a few. Ho ambiwa zwithu zwinzhi hafha nga havho, and zwoṱhe zwo ambiwaho ndi zwone. Vha ya shuma, Vha songo sedza zwa uri hu na nnyi nga tsini havho. Haleluya. Lune kanzhi ri nga amba zwa mafhungo zwa uri kereke yo xelelwa, mara a i ngo to xeleliwa, is a hero. Haleluya. Nṋe sa mufunzi ndi vhona zwa uri is a hero. Musi ndi tshi sedza matshimbilele avho a musi vha tshi khou tshimbila vha tshi khou ita mushumo wa Mudzimu. Havha vho Rasivhaga ndi vho hafha kereke zwine nda nga ḓo amba ngazwo. Ndi vhone vhe vha fara department ya project. Project dzoṱhe dza vha dzi zwanḓani zwavho. Hezwi vha tshi vhona tshifhaṱo hetshi, ri vhona vhone. Haleluya. Ri vhona vhone. Vho ita vho rangaho phanḓa hezwi zwoṱhe zwine vha khou zwi vhona, ndi vho Rasivhaga. Mara vha tshi khou shumisana mini na kereke. Zwezwi mara vha kha vha kha project, a si vhoṱhe miraḓo ya kereke vha vha tshi sapota zwine vha khou ita. A si vhoṱhe. A ri a ri ambe ngoho thiri. A si vhoṱhe. There's a few. Vhanzhi vha tshi tou vha sasaladza. Vha tshi vhona u tonga vha khou ḓi swigirisa. A zwi ndi khou amba thi u muraḓo wa kereke hafha u ya ḓo zwa uri zwa vhukuma vha khou amba nṋe hafha. Mara is pass away. U ḓo sala u tshi amba nnyi u khou ḓi swigirisa. Ndi humbula tshifhinga tsha musi hetshi stage tshine ra vha natsho, thi khou amba hafha he ra dzula hafha, he ra swika hone, ha vha hu tshi khou tea uri hu dzhene muḓagasi. Ndi ya vha founela ndi ri a zwi khou tea uri ri dzhenise muḓagasi hafha, vha ri a hu tshena tshelede. Nda ri okay, hu sina tshelede nṋe ndi ḓo bvisa yanga. Vha ri zwa itwi ndi zwezwo, a vha mphe tshifhinga. Hezwi vha ri khou kha mphe tshifhinga, vha khou nyaga u ya kha vhurangaphanḓa ha kereke uri vhafunzi a si vhone vho no tea hezwiḽa zwithu, ndi riṋe. Let's raise our funds. Tshelede ya reiziwa, muḓagasi wa dzhena hoyo. Haleluya, haleluya. A zwezwo vha tshi ita zwezwo, hu ḓivha na vhaṅwe vha ḓi amba zwa uri avha muthu vha khou ita mini, mara vha vha khou ita zwine vho zwi ranga phanḓa fhano kerekeni. Haleluya. Musi ri tshi vha na dzi conference hafha kerekeni, vha vha tshi tambela kha department dzoṱhe uri mushumo wa Mudzimu u tshimbile. Hey, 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 pulpit hey. Ye ya vha yone kerekeni i hafha nga ngomu kha ofisi ire nga hafha. Muṅwe o i wisa ya mbo ḓi vunḓa mulenzhe i sa tsha tshimbila. Nṋe ndi khou tou mangala, ndi tshi ḓa ndi khou wana yo vhewa. Ndi a vhudzisa uri iyi thi yo ḓa ne, vha vha songo vhudza na muthu wa muthihi. Ndi tshelede, a vho ngo vha ṱoḓa tshelede ya kereke, vho to renga vhone muṋe vha tshi khou nyaga uri mushumo wa Mudzimu u tshimbile zwavhuḓi. Haleluya, haleluya. Vhane vhaḽa vho imiswa hafha vha na zwikhipha zwa red, ndi vhone vha amba mafhungo zwa uri a ri vhe na zwikhipha zwine zwa deni, zwine zwa ita uri ri vhona zwa uri riṋe ri fhano kerekeni. Haleluya. Oh, na vha vhana, ndi khou mangala vha vhana ni songo ambara, mara ndi uri vho to dzhenelela vhana na riṋevho, mara vha tshi khou itela zwezwo vha kha vhafumakadzi. Haleluya. Zwezwo vha tshi khou ita zwezwo, hu ḓivha na vhaṅwe vhane vha khou ri ndi zwikhipha zwa mini, ndi zwikhipha zwa mini, zwi hone dzi kerekeni dzashu. Mara u nga amba mafhungo a uri havha muthu is a hero. Is a hero. Lune ndi nga si ambe, ri ḓo amba zwithu zwinzhi na miraḓo ya kereke nga Swondaha, tshifhinga ri natsho ri tshi khou amba, mara zwezwi zwiṱukuṱuku zwezwi zwe zwa ambiwa nga vhathu vhoṱhe. Ndi zwine havha vha zwone havha. Haleluya. Ende vha vha sa ofhi muthu. Havha. Vha vha sa ofhi muthu. Vhaṅwe pfani ndi vhudze kezwi tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe vha tshi vha ḓela na tshelede vho i fonda. Vha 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 fariswa tshelede i tou 10 rand tshanḓa tshi u zwimba. Zwino nṋe hezwi ndi hafha nṋe mbidzo yanga nṋe yo vhidzelwa u dzhena u sa dzheni, u amba zwi sa ambiwi. Haleluya. U thutha zwine zwa zwi thuthiwe. Nda ri ndi zwiṱuku hezwi. Hoyu Sathane o dzula hafha tshanḓani o funa u ṱuwa ṋamusi. Haleluya. Sathane o ṱuwa na tshanḓa tshawe. Ra renda Mudzimu. Haleluya. Ndi humbula tshifhinga tsha musi vho vhuya vha pfuliwa. U pfuliwa mulenzhe uyu. Ha bva ḽiṅwe ḽilonda na zwino heḽo ḽivhadzi vho ḓi ṱuwa vha nalo. Ha ri a u dzulwi hafha. Ni tou bva. Tshipfula tsha bva tsha kana tsho ya hune tsha bva hone. Ngori nṋe ndi amba uri hune na khou bva humelani haningei. Ende zwi funa u huma nga dzina ḽa Yesu. Haleluya. Haleluya. Lune zwino zwe vho Rasibaga vha tshi zwi ita ndi uri vha vho no bva kha u vha membara ya kereke, vho no vha mufunziwa, vho bva kha u vha musadzi, vho no vha mme. Vhathu vhanzhi afha kerekeni ndi vhasadzi, a si vho mme, ndi vhasadzi, a si vho mme. Vhathu vhanzhi kerekeni se member a si vhafunziwa. Tshi tou pfi mufunziwa ndi uri hoyo muthu u ya kona u ita zwithu vhafunzi vha siho. Zwino nda tshi kona u amba zwo uri hey, hu na muthu o athakiwa nga madimoni, kha vha ye wa muathene, vha ḓo swika vha ri Sathane ṱuwani, ibvani kha immediately, vho swika nga dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Vha vha tshi shuma vhaḽa mufumakadzi nga maanḓa. Lwe ri nga amba zwithu zwinzhi, mara is a hero. Vho shuma zwithu zwinzhi, but huna, huna, ndi uri hafha huna, huna malabi ane a decorate hafha na mimethe i hone na decorate hafha. Ndi vhone vha tshi khou ri ri kha ri bve kha u tou humbela, ri tou vha na thundu yashu riṋe vhaṋe. Zwino vhe wo no salaho isani phanḓa, ni sa isa phanḓa hu na phongwe ri yangi halwani, Mudzimu ḓo i bvisa hafha ya ḓa ya ḓa ni ḓo ni phongwe i phongwe vha ḓo amba phongwe i phongwe nṋe ndi kale ri hafha kerekeni. Yesu uri na Sathanya muvhuso wa Mudzimu ḓo dzhiwa nga dziphongwe. Haleluya. So nṋe ndi khou ri vheiwe havha mufumakadzi havha is a hero. Lune nga tshilidzi tsha Mudzimu ri khou tenda uri zwi ḓo tshimbila zwavhuḓi, zwi ḓo vha zwavhuḓi nga maanḓa. Lune vhana ri navho murenani vha a zwi ḓivha uri vha zwanḓani zwashu, zwi ḓo tshimbila nga nḓila iṅwe. Ndi khou fhedza nga heḽi, ndi uri hezwi vhone vha hafho muthu muṅwe na muṅwe u na swina, vha khou zwi pfana. Muthu muṅwe na muṅwe na mini u na swina, vha mutendi kana vha mutendi, mara vha na swina vhone. Zwino kha ri pfe hafha, hezwi musi vhone vha hone vha bebiwa vha muṱani thiri, hafha muṱani wavho hu na swina ḽavho, vha bva muṱani wavho vha ita tshitenzi tshavho, hafho kha tshitenzi tshavho hu ḓo vha na swina. Hezwi zwo ralo vha ṱuwa vha ya shuma, hune vha shuma hone vha na swina. Vha tshi, hezwi vha tshi khou shuma vha ḓa kha community vha na swina, vha tshi ḓa kerekeni vha na swina. Hune fhethu hune vha si vhe na swina ndi hafha he Vho Rasibaga wa ya hone, a hu tshena swina he vha ya hone. Vhaṅwe hafha tshiṅwe tshifhinga ni nga ḓivha ni hone no ḓivha lowa, no ḓivha sasaladza. Zwi a itea, vhone ndi Bivhili i ri swina ḽa nṱhe ḽa tsinisa ḽau ndi vha muṱani wau. Zwino vha nga wana uri haningei mushumoni maswina a vha vha hone, Sathane o vha ita uri vha vhe na maswina, vha vha sa vha funi. A ri sokou vho bva hanefhana vha ya ngei Waterberg, vha tshi swika haningei vhathu vho no khou shuma Waterberg vha tshi swika upfhi o ḓa Muvenḓa. Vha ḓo vha sa khou ṱoḓa u rangiwa phanḓa nga Muvenḓa, vha funa u ita zwithu zwoṱhe. Tshiṅwe tshifhinga hanefho muthu a nga ḓi guda na vhuloi hafho a tshi khou ri Muvenḓa u khou ḓo itani hafho. Tshiṅwe tshifhinga hezwi muṱani vha muṱani ha havha vha hani havha vha nga to lwela uri vha khou bvelela, vha wana murathu wavho kana khaladzi yavho, vha wana a si tsha vha funa, a tshi khou tou pfha uri vha nga si tou vha na zwithu zwavhuḓi phanḓa hanga, mara a si vha vhudze. Haleluya. Zwone ndi khou ri zwoṱhe zwo ralo zwezwo, hu na Mudzimu ane a vha vhea tshilidzini tshawe na kha khathutshelo yawe, vha survive zwo ralo. Haleluya. Vha swikela, ngauri Bivhili i ri Dafita a tshi amba, u mpha zwiḽiwa maswina anga o lavhelesa. Haleluya. U ntshimbidza a isa nḓilani dzo lugaho, a tshi itela dzina ḽawe. Zwavhuḓi na zwivhuya zwi ḓo ntevhela maḓuvha oṱhe a vhutshilo hanga. Haleluya. Zwoṱhe zwine Sathane a zwi ita zwi hone. Nda tshimbila ndi tshi nga ndau i sa ḓivhi nyofho. Zwone ndi khou ri nga haya maipfi e nda amba zwiṱuku zwezwi, tshilidzi tsha Mudzimu kha tshi andele muṱa wa Rasivhaga na vhana vhawe, zwi vha nakele na kereke ye vha tshi kerekanya hanefhano. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ndo livhuwa. Haleluya. Haleluya. Ndi khou ṱoḓa u tou fha short statement nyana. Reason yo ri hu pfi hu vhe na memorial a si uri hu ḓe vhathu vha vhe mbilu dzo ḓalelana kana dzo bilufhala. Ri khou pfana? Ri khou pfana thi ri? Memorial service is meant nga kha uri vhone vha embrace those memorable memories you had with her. Zwezwiḽa zwe vha vha tshi tshilisana navho vha tshi khou sea ndi uri ho takaliwa, vhathu vho ḓalelwa nga dakalo. Ndi zwone zwine ha vha uri ro ḓela fhano hezwi zwithu u fhirisa tshipiḓa tshetsho. That's why tshipfi ndi memorial service. So vha songo ri vho dzula vha vha khou humbula zwa uri eish, vho mme Rasivhaga vho ri sia, vho ṱuwa. No, hezwo a zwi a zwi nga ḓo vha vhuisela tshithu na luthihi. What you have to do ndi u embrace those memories you had with her while she was still alive. Kana vho vhuya vha vha ṅwala thikhithi, hai vhone vha to zwi diverta zwi ye kha joke uri eish, ha, zwino zwino vho ṱuwa be vho ṱuwa vho ṅwala thikhithi ya 1.5. Vha khou zwi vhona. Vha songo zwi dzhia vha zwi ita nga iṅwe nḓila ine ya vha uri ndi ya bad. No, ri fhano to come and embrace nga nḓila ye vha vha tshi tshilisa ngayo. So without wasting any further time, ndi ḓo humbela luimbo hu tshi khou ḓa muimeleli wa vhahali vho Vho Miss Thuso Masikwa. Ndaa. Haleluya. Ndi a vha lumelisa nga dzina ḽa Yesu, amen. Nṋe ndi pfi Vho Thuso Masikwa, ndi muhali vho wa Miamulalo. Ndo ḓo imela vhahali vho. Hangei he nda dzhiiwa hone ri lushaka luhulwane. Hu na vha Nzhelele na vhathu vha Masikhwani na hanevha vha Rasivhaga. Haleluya. Ndi khou kona u pfesesa uri mungana vho thoma vha ri kha luimbo kha luye phanḓa nyana. Mara kha ri ye phanḓa. Haleluya. Nṋe Mia Mulalo ndo thoma u tou vha ḓivha zwavhuḓi. Mulalo o ḓa Lephalale. Na nṋe hu vha uri mini ndi khou shuma Lephalale. Vha mpfounela vha ri muhali vho ṅwana u hanengeyo. Ndi khou humbela uri vha mu linde. Vha ite vha tshi amba naye. Vha ḓi mu kaidza kha ra khou ṱoḓa u kaidziwa. Haiwa, Mulalo o vhona rumu yawe. Nga dzi weekend Mulalo a tshi ḓa ri khou ya kerekeni kana vhukati ha vhege ngori tshikolo tshawe tsha tshi tsini na hune nda dzula hone u ḓo ḓa a ḽa zwiḽiwa. Nṋe na Mulalo ra fhedza ri tshi vho sendelana tsini nga maanḓa. Ndi nga tori kha heyi relationship iyi muthu we nda vha ndi close naye nga maanḓa ndi Mulalo. Nga nṱhani ha uri mianga vho ri, miawe vho ri mini ṅwana khoyo ndi khou mu kumedzela vhone. Ha vha uri mini Mulalo ndi ṅwana ane u tshi mu vhudza mafhungo u tshi mu kaidza wa zwi thetshelesa zwi pfesesa. A thi ri tshiṅwe tshifhinga u amba na ṅwana mafhungo a u tendela phanḓa khofheni yau u tshi rembuluwa ha vha khou humbula zwiṅwe, mara Mulalo a vha songo to ralo. Vhuṱama hawe na mmia hanga na miawe ha bva hanefho. Miṅwaha i tshi kha ḓi ṱanḓula i tshi khou ḓi ya, vhuṱama hashu na hone ha thoma u aluwa. Nda ndi tshi ḓi ri muhali vho we Mulalo u khou vhuya, kha vha mufhe maafukhada, vha na muṅwe muafukhada u no ḓifha nga maanḓa nga ngei murahu ha nḓuhu. Zwa ḓi ya ngo ralo, zwa ḓi ya ngo ralo. Hezwi ri tshi khou aluwa, luvhi lu a vha tshithu tshine ra kona u zwi ṱanganedza kana u zwi vhona uri ee ndi phathi ya vhutshilo, mara a zwi fhungudzi vhuṱungu vhune ra vhu pfa. Ri tshi khou ḓi pfa vhathu vha khou amba zwi khou pfala uri mini ro siiwa nga muthu ane o sia gepe khulwane nga maanḓa. Nṋe ndo fhedzisela u vha navho last week or 2 weeks ago nga birthday yavho. Mulalo o vha o sia zwiṅwe zwithu zwe a zwi sia a ri mianangi kha vha zwi fare, ndi ḓo rumela muthu kana vha ḓo fha muṅwe a ṱuwisela hayani. Mia Mulalo vha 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 khou shumela Lephalale. Vha ri muhali vho ndi khou ḓa hanefho, a thina tshifhinga mara ndi khou nyaga u tou doba hezwiḽa zwithu zwe Mulalo a zwi sia. Tsho mangadzaho ndi uri ro ri u fhedza u laisha hezwiḽa zwithu, Mia Mulalo vha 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 sa khou ṱuwa, vho sokou dzula goloini ri khou amba. Vho vha vha khou reiliwa nga vhaṅwe vhane vha shuma navho. Zwi nga vha zwo fhedza 30 minutes Mia Mulalo vha sa takusi goloi, vha sa ri kha ri ṱuwe. So nṋe vese ye ya nkhuthadza Livhu na apfe ndo vhudza na Mulalo nga nṱhani ha uri miawe vha tshi ṱuwa u wa thoma u vha na tsimbe tsimbe na Mudzimu, wa thoma u pfa ungari why Mudzimu a tshi nga to tendelela zwithu zwo raliho. A mini ndi Mudzimu u na power yoṱhe, wa songo zwi prevent. Mara nda u setsha ndi tshi u setsha kha mafhungo a Mudzimu nda guma nga vese ino ri Mudzimu u ḓivha maḓuvha ashu roṱhe. Nda ri heyi vese kha ri i ngoho, kha ri i ngoho heyi vese i si mazwifhi, nṋe kha ndi ṱanganedze. A thi ri ngori muthu ane a vha o ṱuwa ene u vha a sa khou pfa vhuṱungu vhune riṋe ra khou vhu pfa, mara hashu ndi hone hune ha sa konḓeleleye. Mara kha ri vese i ngoho, kha ri ṱanganedze uri mini Mudzimu o zwi tendela. Zwi amba uri mini kha ri Mudzimu o zwi tendela, ndi sapota nga heiḽa iṅwe vese i no ri he works out all things for your good. Zwenezwi zwine zwa sa ṱanganedzee, Mudzimu u a kona u zwi putela a zwi vhumba a ri fhaṱa ngazwo. Vhafunzi vho amba vha ri she's a hero. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mbeu i tshi dzhena mavuni i bvisa miri miṅwe minzhi. Zwi amba uri vhoiwe na vhathu vhe vha sedza vhutshilo ha Mia Mulalo vha vhona zwivhuya, ri ḓo vha miri, ri ḓo vha dzi orchard kana ri ḓo vha ḓaka. Mara zwi amba uri mini? Heiḽa mbeu i vha i songo tou ṱuwa tshoṱhe, nga nṱhani ha uri mini? I tshi zwala i khou vhuya, zwivhuya, vhuḓi havho, lufuno lwavho lwe vha ri ṱavha kha riṋe roṱhe lu khou dovha lwa mela nga kha riṋe. Haleluya. Kha Mia Mulalo ndi ḓo vha onesa nga vese ya 2 Kings 2 verse 11. Haleluya. Ndi khou livhuwa. Vhafuniwa na vhanangiwa muvhusoni wa Murena Yesu Kristo, tshifhinga ri tshe natsho ḽi khou kovhela, so ndi ḓo humbela uri kha vha vhane vha khou tevhela vha vhe vha ready. Ndi ḓo humbela uri vha ḓo takusiwa nga luimbo ndo no fhedza u vha amba hafhanoni. Muimeleli wa dzi siblings Mr Vusi Rasivhaga, vha ḓo ri vha tshi fhedza u amba vha siela maiki muimeleli wa muṱa Musanda Matthews Munzhelele. Ḓo humbela luimbo, just a snippet of a chorus, vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Ndo livhuwa. O ima hafha ndi Vusani Rasivhaga. Ndo ṋewa maanḓa aya nga khotsi muhulu Vho Rasivhaga. Vho fara mulaedza une u vhalea nga heyi nḓila. I apologize, I will fail to verbally talk because of pain of this loss. I am the third born and the elder brother of Ndivhuwo Rasivhaga. I was named Elvis. I was very close to my sister. I have lost a friend. We shared everything. My mother's child, go well. You were an advisor, a unifier. I will terribly miss you, Tiambi, the intelligent officer. The straight talker has gone. In life, we die. You didn't wrong anyone. The days are finished. Your presence is gone. I was always proud of your good work, but I get solace because you believed in the living God. I couldn't realize the accident was taking your precious life. Rest assured, I will take care of your equally disciplined daughters. I will always make use of your solving skills. I thank God for living, for giving us you for at least 50 years. You were a marvel to listen to. God knows how you will depart this universe. Your imparted good character and pure discipline to my niece. Your progress and success shamed the devil. Your ambitious and beliefs will always inspire me in life. Your natural capabilities of solving even the toughest and stubborn situation made me acknowledge that everything is possible. Your steady beliefs in Almighty Living God softened my heart, my dear friend. You stood by my side through thick and thin. I love and admire you in equal measures. The gapped tooth, beautiful woman. I love and admire you in equal measures. You always emphasized self reliance, independency, and God fearing. I will never forget your leadership style. Your favorite phrase give the rope to the suspect. I'm proud you were born at our homestead. You always talk your opinion. People of your caliber come once in a century. Even our dynasty has lost a jewel. You were excelling both at work and academically. Your listening skills made you somebody in life. I salute you. An honor given to an officer. How can I be a brother without her? When my sister perished, I lost a part of myself I will never get back. Without my sister, my life will be like a book without pages. My sister was a gift and never asked. A lost sister is like the missing piece in the game of love. Memories fade over time. My sister is part of me. Now I know how hard it is to live without you. Losing a sister is like losing your keys. You always find them at unexpected place if you look them hard enough. The years I had with my sister will always be more memorable than the years she has been gone. Anniversaries comes once per year, but I think of my sister every day. The day you were born, I became a brother. The day you left this earth, you became a guardian angel. Days, weeks, and months have passed, but memories of my sisters stand still. You were the one I always shared my secret with, and I still do in my heart. The hardest thing I ever have experienced is walking without you in life. You were my built-in best friend. I have never known grief like I feel over losing you. Ndi hoyo mulaedza we wa vha ndo u fhiwa nga khosimolo. Ndi sokou fhulufhela uri vha vha ḓo tama khamusi u ḓivhadza tshi tshitshavha kana vhathu tshiṱanga tsha tsha muṱa wa havho musi vha tshi khou aluwa. Sa muimeleli wa, wa dzi siblings ho bebiwa vho Samuele haya tevhela vho Emma haya tevhela khosimulu vho Elvis haya tevhela vho Eric haya tevhela vho Steve haya tevhela vho Nkhangweleni haya tevhela vhenevha vho Thiambi Jennifer haya tevhela Rendani haya fhedzisela nga lufuno. Ndo livhuwa. Ndi ḓo humbela vho muimeleli wa muṱa Musanda. Abaho? Okay. Zwa zwino khou ḓa tshipiḓa tsha since hone. Ndi ḓo humbela luimbo lwa gospel vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Eh, ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo tshifhinga hetshi tshe vha ṋea eh, ndi tshi ḓo thoma nga uri vhashumisani vha ndivhuwo eh, u bva kha district vhafunzi vha heinoni kereke na vhafunziwa vhoṱhe vhane vha kereka navho dzikhonani dzoṱhe dza ndivhuwo na mashaka oṱhe vhane vha vha hone fhano na zwiṅwe zwiimiswa zwine zwa vha hone fhano eh zwo kuvhanganaho kha heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou vha ṱanganedza vhoṱhe nga dzina ḽa mutshidzi wanga ane a vha Yesu Kristo amen. Ndo ima hafha ndo imela muṱa eh ndi si na maipfi manzhi ndi tshi nga to thoma ngo amba uri ndi zwone ro zhakiwa zwihulwane nga maanḓa ro vhaisala dzimbilu fhedziha ri khou isa phanḓa na zwa uri musi zwi tshi itea mudzimu vha vha hone vha a ḓivha uri ndi ngani zwo itea nga u ralo ende a zwi nyagi muṅwe muthu uri a zwi ṱanziele hu nga ḓalesa mazwifhi nga ngomu hazwo mudzimu vha a zwi ḓivha hezwi ndo thetshelesa hafha ndo pfa vhafunzi vha tshi khou amba eh, zwithu zwinzhi zwine a zwi tsha ṱoḓa uri ri engedze zwiṅwe ri fhungudze zwiṅwe eh, ndi nga tou vha mangadza zwiṱuku uri hafha he nda ima hone eh, a si vhuswa kha nṋe eh, ndo no ḓesa lunzhi nga maanḓa kerekeni heyi ndi vho o mbidza ndi tshi ḓa hafha eh, a thi muswa hafha kerekeni ndo ḓi tou shavha vho ngo vhona ndi sa khou fhiwa maimo nda wana hu khou sokou sumbiwa vhaṅwe uri a vhone vha ḓo vha mini nṋe nda wana ndi sa ambiwi nda ha nṋe ndi a ṱuwa hafha fhethu mara ndo, ndo, ndo zwi vhona uri tshumelo ya mudzimu i hone nga ngomu nḓuni heyi eh, ndi ngazwo khaladzi anga havha vho mbidza vha ri kha vha ḓe vha vha vhone vho zwine nṋe ra ita kha vha ḓe vha vhone mudzimu ane ra mu rabela uri u shuma mini nda zwi vhona zwi khou itea hafho ndi khou tou khwaṱhisedza uri khaladzi anga i eh, o vha a songo laṱea hafhanoni nḓuni heyi ine ra vha khayo eh, o vha a tshi dzula a tshi mbudza nga vhafunzi vhawe tshifhinga tshoṱhe eh, uri ri na mufunzi hafha kerekeni ya vhoriṋe kha vha ite vha tshi ḓo dala nda ri hai ndi ḓo wana tshifhinga ndi ḓo ḓa mara nda ri ndi tshi ḓa nda wana zwi zwavhuḓi luṅwe nda ḓi ḓa ndi tshi dovholola zwino nṋe ndi khou ṱoḓa uri kha vha muṱa eh, na vha dzikhonani dza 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 ndivhuwo eh, riṋe sa muṱa hezwi zwithu ro zwi ṱanganedza eh, naho ro vhaisala zwinzhi mara maipfi oṱhe e na ri eh, khuthadza ngao eh, ro pfa uri a ri ita uri ri vhe vhathu vha khwine musi ri tshi kha ḓi vha kha lwendo holu lwa u fhelekedza khaladzi yashu matshelo zwi kha ḓi vha zwavhuḓi nga maanḓa u ḓiwana ri kha ḓi lavhelela eh, u khuthadziwa u swikela kha heḽo ḓuvha uri ri nge vha hangwaho zwo iteaho fhedzi zwa ndeme zwine wa nga to zwi vhudza vhathu musi ndi khou khunyeledza mafhungo anga ndi ya uri eh, vhathu ri a hangwa musi ho itea zwithu zwo to raliho ri a pfa uri ndi zwa ndivhuwo matsina riṋe ro salaho ndi riṋe rine khou tea u tshila Ro sedza zwo iteaho kha Ndivhuwo uri riṋe arali zwa zwo wana nṋe e, ndi siho nḓilani iyi ine Ndivhuwo o vha a khayo, ho vha hu tshi nga itea mini? Kha vha ri ndi vha vhudze mafhungo haya ane a vha kha Yeremia, kha bugu ya Yeremia. I'm sorry. Kha bugu ya Yeremia verse 2 ine ya vha bugu ya 35 ine ya ri naho zwo ralo zwoṱhe iwe u kha ḓi ri nṋe a thi na mulandu. A ri ya ri tshi isa phanḓa a ri hezwi u tshi ri nṋe a thi tshi na mulandu wa ri nṋe ha ngo nsinyutshela. Ndi uri iwe wo sala u khou tshila u tshi khou vhona ungari iwe zwau zwo luga. Wa ri nṋe a thi na mulandu, nṋe ndo tou ḓo vhulunga ndivhuwo. Wa ri Mudzimu ha ngo nsinyutshela. A ri hone u ḓivhe uri ndi ḓo u sengisa, ḽeneḽo ḽe wa amba wa ri, a tho ngo ita zwivhi. I tshi isa phanḓa ya ri, u ṱavhanyelani u laṱa nḓila ya wa fara iṅwe. Ndivhuwo o vha o fara nḓila heyi ine vhafunzi vha vha khou i amba afha. A ri, na Vhaegipita vha ḓo u shonisa vhunga wo shoniswa nga Vhaasuri. Vhaegipita ee ndi havhaḽa vhe vhafunzi vha vha tshi khou vha amba hafha vha ri ee o vha rwiwa nga tshipfula hafha. Vha amba na mafhungo uri ri a putisiwa tshelede dzine dza vha dzo fhonḓiwaho hafha. Ndi Vhaasuri havho na Vhaegipita vhane vhaṅwe vhathu vha a vha fhura. Ndo takalela maipfi e vhafunzi vha amba vha ri a hu na vhafumakadzi a, sorry a hu na vhomme hafha kerekeni hu tou vha na vhafumakadzi ndi zwone? Hu tou vha na vhasadzi sorry. Vha khou tou khwaṱhisa fhungo ḽa uri kha ri vhe vhomme ri khwaṱhe, a vha khou vha pandela ha pfhi ndi uri vhafunzi vha vho sokou amba no. Ipfi ḽa Mudzimu ndi ngazwo ḽi tshi vha uri ḽi a khwathela ende hezwi na muḓini arali vha vhona ṅwana u tshi murwa a mona na nnḓu kana na tshiṱanga ndi ṅwana wa afho muḓini, vha vhona vha tshi ṱoḓa u phuruva uri hoyu ṅwana a si wavho vha murwa vha wana a tshi bva nga gethe a si wavho vhone, u khou ṱuwa khotsi awe. Zwino o no ri a tshi khwatheliwa a mona na nnḓu guḓani a lila. Mbilu ya mme ya vhavha ya ri vhuyani ni ḽe vhuswa. Mara vha tshi zwi ḓivha zwa uri vho lapula hafhaḽa matshelo a nga dovhi. Zwino ndi mafhungo a vhafunzi vha khou ri kha hu vhe na vho mme hafha nga ngomu kerekeni hu songo vha na vhasadzi. Ndi songo kanganyisa mulaedza wanga une nda khou ṱoḓa u vhudza vhathu uri o ḽo ri ḽi tshi amba heḽia fhungo ḽa ri na henengei u ḓo ṱuwa wo hwala zwanḓa nga ṱhoho. Hezwi Thiambi o ri a tshi ṱangana na zwe a ṱangana nazwo ngauri o ima nḓuni heyi ine a rabela khayo, a nga si hwale zwanḓa nṱha ha ṱhoho nga nṱhani ha uri o swika hone. Arali vha ṱuwa hafha vha ya Ṱhohoyanḓou vhone zwino vha ri vha khou renga gurozari, ndi khou ḓitika nga heḽi fhungo ḽine nda khou ḽi amba. Vha tshi swika vha wana uri vho hangwa khadi ya banngani, zwanḓa zwavho vha zwi isa gai? Vha zwi isa ṱhohoni. Vha ṱuwa zwino vha vuwa vho fa zwino, vho lovha zwino, vha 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 songo tenda hoyu Mudzimu. Hezwi vha tshi khou tea hune vha khou tea hone, vha tshi wana hune vha khou tea, hune vha khou ṱoḓea hone hu songo vulea nḓila, hu tshi pfi vhone a vha dzheni kha heḽi gethe, vha khou ya hangei dzivhani ḽa mulilo, vha tea u hwala zwanḓa nṱha ha ṱhoho uri zwi amba uri a tho ngo ita zwone. Zwino ho pfi u ḓo ṱuwa wo hwala zwanḓa nṱha ha ṱhoho arali wo ita hezwo zwe wa fhuriwa zwone nga Vhaasuri na Vhaegipita vha tshi khou vhudza mafhungo wa tenda. U tshi ri wo ḓa kerekeni hafha ya vhafunzi, hezwi i tshi bva wa ri hai zwanga a zwi khou tou ita zwone, hu pfi hu na vhaṅwe vho no zwi kona nga hangei, vha ḓo ṱuwa vho hwala zwanḓa nṱha ha ṱhoho ngauri vha ḓo vha vha khou tou dzhena kereke vhone, vha vha si tou vha mutendi wa hafha. Zwino kha vha ḓivhudze zwa uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. Ee, vha funa unga Ndivhuwo ane o ṱuwa a songo hwala zwanḓa nṱha ha ṱhoho ngauri o ṱuwa o tenda Mudzimu. Ri ri pfa zwi zwi tshi khou ri khwaṱhisa nga maanḓa ngauri ri khou vhona uri vha mu ḓivha khwine na mishumo ye a vha a khou ita nga ngomu ha kereke. Zwo vha zwi tshi sumbedza zwa uri o vha a na vhukonani vhuhulwane na Mudzimu we a vha a khou mu rabela. Hezwi u na vhukonani na Mudzimu u a nakisedzela na hune wa kereka hone u sumbedza zwa uri hafha ndi hanga, ndi khou ita zwa vhukuma. So ndi tshi khou fhedzisa haya mafhungo, ndi khou a fhedzisa nga mafhungo a uri ro zwi vhona zwoṱhe zwo iteaho ende ri khou tenda uri Mudzimu vha ḓo ri farisa ngauri lwendo luṅwe na luṅwe lu na hune lwa fhelela hone. Lwendo lwa khaladzi yashu ro lu vhona uri lwo fhelela gai, fhedzi riṋe sa muṱa ri khou ṱanganedza hezwo zwithu zwoṱhe ri tshi khou ri Mudzimu a ri farise roṱhe sa muṱa, ri khwaṱhe ri kone u vhona uri hezwi zwithu zwi fhele, dzimbilu dza vho riṋe dzi dzi khuthadzee. Ndi tshi khou ri nga haneyo maipfi maṱukuṱuku mutshimbidza mushumo ndi khou ndi khou livhuwa. Eh, ri khou livhuwa musanda maipfi a vhuḓisa eh, zwa zwino ri khou yo thetshelesa obutshwari ine ra i ḓivha sa nganea vhutshilo um, i ḓo vha i khou tou tambiwa sa audio so before i tshi tamba i nda ḓo tou humbela uri vhathu i um, vha thome nga u imba then vha tshi tou fhedza u imba i i ḓo vha i khou takutshedza u bva nga kha thimu yashu ya sound system. Khou livhuwa. Nda khumbela luimbo. Remembering the life of Ndivhuwo Jennifer Thiambi Rasivhaga. Our beloved mother, Ndivhuwo Jennifer Thiambi Rasivhaga, was a caring, protective, and loving parent who filled our lives with light and joy. Her heart was full of love, and her spirit was full of life. She will live on in our hearts forever. Born August 28, 1974, Tiambi was the seventh born daughter of the late Luambo Daniel Rasivhaga and the late Christina Matodzi Majuta Rasivhaga. She was born in Zwigodini village outside Musina and grew up with her siblings Rasivhaga Samuel, Rasivhaga Emma, who also passed away, Rasivhaga Elvis, Rasivhaga Eric, Rasivhaga Steve, Rasivhaga Nkhangweleni, who is also the deceased, Rasivhaga Rendani, and Rasivhaga Lufuno, two of them who are already passed away. May their souls rest in peace. Ndivhuwo Jennifer Thiambi Rasivhaga began her education at Tshipise Primary School and later attended Hayani High School, where she matriculated in 1994. In 1997, she joined the Department of Transport and completed her Road and Safety Diploma in 1998. She was officially registered as a traffic officer in 1999. Throughout her career, Ndivhuwo Jennifer Thiambi Rasivhaga demonstrated unwavering honesty and dedication. She rose through the ranks, becoming a senior officer, provincial inspector, and eventually an examiner for driving licenses from 2003 to 2005. She served as a PPI in Polokwane, Capricorn District from 2005 to 2012 and later in Mutare. In 2017, Tiambi became a CPI and became the head of station at Musina Traffic Station and later joined the Vhembe District as a coordinator. In 2019, she became head of station at Mutare Traffic Station, showcasing her exceptional planning skills and commitment to excellence. In 2025, Tiambi achieved a significant milestone in her career, becoming the control provincial inspector at Waterberg District. She consistently demonstrated a strong desire to learn, expand her expertise, and dedicate herself to serving others. Ndivhuwo Jennifer Tiambi Rasibaga furthered her education, obtaining a Bachelor of Policing Practice from Southern Business School in 2016 and a Bachelor of Policing Practice with honors in 2019. A dedicated member of the UAFC Church, Tiambi actively participated in various roles and eventually became a church elder. She had a passion for the finer things in life and worked hard to achieve them. Her drive for success extended beyond her career, influencing every aspect of her life. She was a strong advocate for discipline, enjoyed taking pictures, dressing elegantly, and living a purposeful life. Family was paramount to her, particularly her children. She also had a heart for people, consistently seeking opportunities to uplift and empower those around her. Vhashu zwa zwino Ndivhuwo Jennifer Thiambi Rasivhaga o fara nḓila ya vhoṱhe vha shango ḽino. O sia vhana vhawe mulalo a pfeswaho na livhalani. Muya wawe u eḓele nga mulalo. Ndi ḓo humbela luimbo ndi sathu isa phanḓa kha program. Just a chorus ya luimbo. Hangei kha bugu ya Phisalema chapter 140 ya swika huṅwe hune ya ri, do not grant the desires of the wicked, do not further his evil plot, ngauri a nga ḓa a ḓihudza. Muvhi Sathani hune a vha hone zwino o dzula khonani u khou sea. Hune a vha hone zwino muvhi Sathani u khou nyago vhona vhana vha tshi kwashekanya bondo ine vha vha nayo. Situation heyi ya zwino i very tense nga maanḓa. Muvhi Sathani wa ṱoḓa zwori vhathu hu vhe na dzi misunderstanding. Ndi uri nga tshithu tshiṱukuṱukuṱuku tsha vusa zwithu zwihulusa. So to the siblings, relatives and close friends na vhathu vhoṱhe vha re hafhanoni, Vha songo vhuya vha ri vha tshi khou ṱangana na situation vhutshiloni havho vha nyago tendela muvhi Sathane a tshi dzhenelela a ḓihudza nga kha heyo situation. Vha ḓo ḓiwana vha kha iṅwe nyimelo ine ya vha uri a vha thu ṱangana nayo, vha sala vha tshi vho vha na vhuḓitsoli nga murahu. Muvhi Sathane mara o dzula khonani a tshi khou sea, o takalela uri vhushaka vhu khou kwashekanyea. So nyimelo yo raliyo mma vha si tsheo, it is the time yo uri vhathu vha khwaṱhise bondo. It is the time yo u tikana. A si tshifhinga tshone tshone tshine ha vha uri tshi nga kwashekanya vhushaka ha vhana, mashaka na dzikhonani. So nga haneyo maipfi maṱukuṱuku ndi ḓo ime, ndi ḓo humbela luimbo hu tshi khou ḓa vhaimeleli vha vhana. Zwi ḓo bva kha dzi siblings uri ndi, ndi vhafhio vhane vha ḓo ḓa hafha phanḓa. Ndi ḓo humbela luimbo lwa gospel vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Haleluya. Ndi a dovha nda vha lumelisa nga dzina ḽa Mutshidzi washu Yesu Kristo. Haleluya. Vhana vha vho ḓi funa uri vha vhe na maḓipfi a u vhonesa mme avho. Mara ndi a kholwa uri roṱhe ri re hafha hanefha kha heyi mbulungo ro zwi pfesesa vhuṱungu vhune na mulayo wa vha khaho. So Vhe vha vha na uri ya mushumoni mulovha vho zwi vhona uri a zwi khou leluwa na luthihi. So zwa zwino vhane vha khou humbela uri vha to vhaleliwa. Ndi ḓo vha ndi khou vhala zwe Livhu a ṅwala. Ndi ḓo vha ndi khou vhala zwe Mulalo a ṅwala. A pfeswaho o lingedza u ṅwala zwa bala. Mara khamusi a wana a dovha a ṱuṱuwedzea ṋamusi u ḓo ṅwala a vha hone sa matshelo nga mbulungo. Vhano vha ḓivha Mia Mulalo vha zwi ḓivha uri vho vha vha tshi tou vha munwe na tshanḓa na vhana vhavho. Mulalo a ri my queen o vha o fhedza. Na goloi yawe vha i sedza vha ḓo i vhona uri yo ṅwalwa upfi mini. Na a pfe vha tshi mu vhudza uri pompo to zwi pfa zwori u dzula mbiluni yavho ndi ḓinga ḽa mbilu yavho. Tshiṅwe tshithu tsho mmangadzaho nṋe ndi uri ndo tshila miṅwaha minzhi ri tshi ḓi ndi tshi ḓi ḓa tshilamba kana ra ḓi ṱangana fhethu ndi sa zwi ḓivhi uri Livhu ndi ṅwana wa mukomana wa Mia Mulalo. Zwino vha zwi vhona zwori hafho fhethu lufuno lwa hone lu vha lwo angaredza nga nḓila ḓe. Ndi ḓo thoma kha mulaedza no bva kha Livhu uri mme anga, mmane wanga, mubebi wanga we Mudzimu a nṋekedza. Last month it was your birthday. Ndo founa ra sea Ra takala. You were like, na nṋe ndi khou ṱoḓa khekhe. Kha ndi sendeliwe ndi renge khekhe. Ndi kale ndi khou rengela vhathu dzi khekhe. A tho ngo zwi ḓivha uri it was your last birthday. I won't see you 10:52. My mom's last words to me were, I love you, Maggie. Mianga vho vha vha tshi mpfuna sa ṅwana wavho. I never felt the absence of my biological mother. Now, who will love me like you used to? Who will advise me? I used to ask you for everything, even silly things. You wouldn't mind teaching me your problem-solving skills. Mom, I have learned a lot from you. I was looking forward to learn much more from you. Just a week, you got in an accident, and I was still telling you about my future plans, my dreams, and you were telling me not to limit myself. I'm meant for greater things, you said. I should believe in myself. You were encouraging me. You were telling me I can do this. Andithembe Mudzimu. You even used yourself as an example. You said, when I joined the Department of Transport, I didn't know I would be a controller at Waterberg. But today, here I am. Because I had faith and believed I can do it. Mom, I didn't know I'll have to navigate life without you too soon. Our last conversation on WhatsApp, we were laughing. Bachiri, maruva anga asheledziwe. My mom loved flowers so much. I'll continue to cherish and water your flowers. Our last conversation on the phone call, she was at work. We were laughing. Bachiri, rine ri a shuma na nga weekend, unlike vhaṅwe. I'll call you back. Ndi cheka N1. Little did I know it was the last time that I would talk to my mom via phone call. My mom loved cleanliness. She loved her home. Vha tshi ri vha hone hayani, vha mona mona na muḓi, vha mona mona na muḓi wavho. Ri tshi vhudzisa vha ri, I'm just admiring my home. She used to say, nṋe mianga, vha tshi khou amba miavho, the grandmother. Vha tshi funa vhudele. She loved bright colors. Cleanliness was in her blood. On Fridays, I would clean and clean and clean. Uri vha wane muḓi wavho wo naka, because vha tshi vhuya, vha vha tshi vhuya most Fridays. Our Fridays won't be the same again. My mom was a strict and loving parent, but at the same time, you would still know what she wants and what she doesn't want. Our mother, a vho ngo ri dzima tsole. If you made a mistake, she would make sure you know your mistake. Ndo vhona vhu strict havho nga the way she used to protect me. Each time ndobva, she used to say, Zwezwi ni lenga u vhuya, because she cared so much about my safety and well-being. My mom made sure I had finance management skills while I was still at university. She would request my bank statements to see how I'm spending, because she was very financially disciplined and she wanted her children to have that skill too. She used to say, Nṋe a thi kolodi tshithu hafha muḓini. Everything is fully paid, as an encouragement for us to manage our finances well. If there is something our mom left us with, it's a spirit of prayer. She used to say, Ndi ḓo ni rabelela sa mubebi waṋu, mara Zwi khou ṱoḓa na ini ni ḓi rabelele. We'll continue holding on to the spirit of prayer, ma'am. May your soul rest in eternal peace, our Queen Mother. Ndo fara founu ya mulalo so thi thu zwino okay ndo zwi wana uri I think ndi khou humbela u thusiwa uri ndi vhuyelele hune mulaedza wa vha hone. Page dza 4. Ya, ndi khou livhuwa. Hoyu noni u bva kha mulalo. Uri mme a mme anga. Okay, hoyu noni it's still Sorry, mulalo ndi wa a si wone hoyu noni wo vuliwaho. Okay. Vho MC vha nga ri thusa a vula wone. Ndi ho a re kha tshitulo a eṱhe. Ndi wa afe. A wo ngo sendiwa. Ndi khou livhuwa. Kha re a pfe na mulalo vha wana maanḓa zwi amba uri vha ḓo amba mafhungo avho matshelo during the funeral. Kha riṋe ro salaho Tshivenḓa tshikhuwa tshi ri it takes a village to raise a child. Na nga Tshivenḓa ri a zwi ḓivha uri ṅwana ndi washu roṱhe. So kha ri lingedze uri tshipeisi tshe mme a mulalo vha tshi sia nangwe zwi si 100% possible. Vhana vha zame u tshi hangwa vha songo tou tshi fila nga maanḓa. Ndi khou livhuwa. Ndi nga si tsha tou fhedzesa tshifhinga. Ndi ḓo humbela luimbo hu tshi khou ḓa vha vote of thanks and announcement dzi ḓo itiwa nga Mr AD Masikwa. Khou humbela luimbo vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Livhuwa mutshimbidza mushumo. Ndi lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa mutshidzi washu Yesu Kristo. Amen. Ndo fhiwa tshipiḓa hafha tsha dzindivhuwo mushumoni hoyu wa khaladzi yashu. Vhathu vho amba zwithu zwinzhi nga maanḓa badi nga ha vha khaladzi yashu. And u tshi zwi thetshelesa u a zwi pfa uri vhathu vha khou amba ngoho uri havha muthu vha vha tshipiḓa tshihulwane nga maanḓa matshiloni ashu. Ndi humbula zwe zwino nyana musi ho vha ho organiziwa muṅwe muṱangano wa vhanna hangeini ha lushaka lwashu, tshi ri ndi vhanna fhedzi vho no khou tea u ḓa hafho fhethu vhoṱhe vha lushaka. Mara wa pfa, nda pfa vhaṅwe vhanna vha tshi ri ah, zwino ri tshi khou sia vhathu vho no nga vho Thiambi nnḓa a vha nga ḓo gungula uri mulandu vha sa dzhenisiwi vhafumakadzi naa. U a zwi pfa zwa uri musi hezwi hu tshi khou ambiwa mafhungo hayo, hoyu muthu o vha a murangaphanḓa, ngauri ngavhe zwo vha zwi songo ralo ipfi kana mafhungo hayo o vha nga si vhuye a bvelela. Ra nga sokou takala fhedzi uri hai, kha ri ye phanḓa na muṱangano hoyu. Ndi muthu muṅwe we nda pfa vhathu vha tshi amba uri hai, vha vha sa tati u amba tshithu uri zwigere ndi zwifhio. Kha ndi ri kha dzikhaladzi dzanga ndi vhone muthu we o vha tshi kona uri straight a u confronta uri hezwi zwine na khou ita zwone a si zwone. A si vhanzhi dzikhaladzi hezwi vha tshi khou vhona khaladzi a tshi khou peama vha vha na nungo dza u amba, mara havha vha vha sa tati vha tshi kona u tou ḓa straight uri ha hezwi vho a si zwone. Ndi announcement thiri ndi khou tou ni ṱalutshedza uri havha muthu ngoho ro xelelwa nga maanḓa nga u ṱuwa havhanoni muthu, mara fhedzi Mudzimu u a ḓivha uri hezwi a zwi nga vhi in vain. Mudzimu o kona u shandula zwa vha bindu ḽihulwane ḽine vhunzhi hashu ri ḓo zwi vhona musi Mudzimu a tshi khou ita zwithu zwawe. Vhathu vhoṱhe vho dzhenelaho kha hoyu mushumo u bva kha mutshimbidza mushumo, vhana vha tshimbidza vhashumi vhavhili hafha, vhafunzi vho ri ṋeaho mulaedza na vhafunzi vho imelaho kereke, vhaimeleli vhoṱhe vha zwipiḓa zwoṱhe u bva mishumoni he vha vha tshi shuma hone, dziṱhama, community u ya nga u fhambanana fhambanana hazwo. Ri khou livhuwa maipfi oṱhe o ambiwaho nga iyo nḓila, o ri fhaṱa vhukuma, o ita uri na riṋe vhe ra vha ri tshi pfa uri ndi khaladzi yashu ri dzula navho hayani, ri vha ḓivhesese nga maanḓa, ngauri hezwi vho ṱangana na vhathu vhanzhi vhanzhi ngo rali ndi hone u tshi kona u ḓivha muthu woṱhe o fhelela. Hu na zwinzhi nga maanḓa zwe vhathu vha zwi amba hafhanoni, ri khou pfa ri tshi khou ni livhuwa. And then ri tshi ḓa kha dzinḓivhadzo, mushumo matshelo mpfu u ḓo thoma nga 6 u bva ngeini hayani, hafha u ḓo thoma exactly 6:30 ya matsheloni. Zwino u bva hafha hu na mushumo wa u yo u ṱovhowa hangeini MTG. Vhathu vhoṱhe vhane vha nga kona vha khou lavhelelwa u swika hangeini by 7:30. Pfi tshi tori 7:30 vhathu roṱhe ri khou tea uri ri vhe ri henengei, ngauri hetsho tshifhinga hupfi a vha compromise. Tshifhinga hetsho arali ra sa tshi fara zwi amba uri ri nga sala ri tshi khou zwi ita hezwo murahu ha vhathu vhoṱhe, ngauri a si riṋe ri roṱhe. Zwino ro fhiwa slot tshetsho tsha 7:30 ṋamusi tshine ra khou tea u tshi shumisa. Hupfi vhane vha ḓo ṱoḓa transporto vha nga vhonana na vho Vusi Rasivhaga. Ungari ndo vhona ungari vha khou takuwa hafha. Pfhi vha nga vhonana navho arali vha tshi ḓo ṱoḓa transport ya u swika henengei. Okay. Vha vha tshi khou nkhevhedza hafha mutshimbidza mushumo vha tshi khou amba nga matshimbilele kana madzudzanyele a mushumo matshelo a uri vhathu vha khou ḓivhadzwa upfhi kha vha swikele hangenoni kerekeni exactly 6:30 hangeini muḓini hu nga toya vhashumisani vha traffic ndi vhone vhane vha khou ṱoḓea hangeini mara vho riṋe vhathu vhanzhi kha ri swikele hangenoni direct u itela u avoida traffic congestion. Zwino ro swikela hangenoni zwi nga vha zwavhuḓi ngori hangeini a hu tou vha na space tshinzhi, vha nga wana ri sa ri tshi swika ngei ro kuvhangana ri hangeini ri vhanzhi zwa dovha zwa dzhia tshifhinga tshilapfhu. Ndi hoyo mulaedza we mutshimbidza mushumo vha vha tshi khou nḓisela wone. And then hu khou pfhi hezwi ri tshi bva hafhanoni hu na dzi refreshments kana zwiṱukuṱuku zwine vhathu vha ḓo zwi wana hafha nnḓa. Pfhi hu na ṱafula mbili heyi ri nga hafhanoni tsini na tshifhaṱo nga ngeno nga murahu nga henefho. Hu pfhi ndi ṱafula ine yo reserveliwa vhafunzi na vhashumisani vha mufu havha vha department ya transport ndi vhone vhane vha ḓo kuvhangana nga vha thusalea nga hangenoni. Vho riṋe vhaṅwe roṱhe ri ḓo ya nga hange funa iṅwe nga hangeini side dza getheni ri ḓo thusalea henengei. Nga u pfufhifhadza mutshimbidza mushumo mafhungo ndi haya. Ndi khou livhuwa. Nda khombelwa u imbelwa luḽa luimbo ri tshi khou yo vala zwino nga closing prayer ine ya vha uri ri ḓo itelwa yone nga Pastor Man of Favor after holu luimbo. Nda khombela u tou imbelwa luimbo lwo no ri mbilu yanga ndi nga i hwala nda i rumela ṱaḓulu. Ari bonye maṱo thabelo. Khotsi mukhethwa, ri a vha livhuwa u fariswa hoṱhe vha ri ṋekedza hone ri kha mushumo hoyu. Ro vhona tshilidzi tshavho Murena, hu na zwinzhi Murena zwe vha ri vhudza nga ipfi ḽavho. Lumbela ri Murena nga muya mukhethwa kha vha ri fhe mvuselelo ri si zwi hangwe, zwi dzule dzimbiluni dzashu la u tou pfumisa. Ndi a rabela ndi tshi tenda uri Mudzimu wanga zwoṱhe hezwi Murena zwi zwanḓani zwavho. Ri livhuwa vhulisa muya mukhethwa uri rangaho phanḓa nga ri kwengweledza ra kona u ima, ra kona u amba, ra kona u pfa na u humbula zwavhuḓi dzinani ḽa Yesu Kristo. Ro swika magumoni a service yeyi, ri khou ḓo ṱuwa hafha Murena. Hu na mushumo wo ya lufule u yo ṱovhowa. Ri khou rabela nga dzina ḽa Yesu uri lwendo holu Murena ndi lu vhea nga fhasi ha mulanga wa malofha a Yesu Kristo, uri zwe zwi khou ṱuwa hangei Murena, malofha a Yesu Kristo a vhe one umbrella yashu. Ndi khou rabela nga dzina ḽa Yesu uri na musi ri tshi ḓo vhuya kha vha ri putele Murena nga khathutshelo yawe na tshilidzi tshavho. Ri tshi swika hangei Murena, kha vha ri farise ri khwaṱhe. Mudzimu Ramaanḓa oṱhe vha ri funze u ṱalukanya vhone, vha ri konise u ima kha zwoṱhe. Ndi khou tenda uri vha ḓo ri farisa dzina ḽa Yesu Kristo. Hu na zwiḽiwa zwine ra ḓo ḽiwa hafha ri tshi bva. Ndi a rabela nga dzina ḽa Yesu ndi khou zwi fhaṱutshedza uri musi ri tshi zwi ḽa kha zwi ri fhe mutakalo. Ndi khou tenda uri vha ḓo ri tonda vha ri farisa dzina ḽa Yesu Kristo a tshilaho. Amen.